Tirirohe. Back. Moving down, guys. Big whānau. Well, once everyone Going that way. One more whānau. Kuini Kīngi Ita. I te rarangi, marama, oi, rarangi tuatahi, rarangi tuarua, ku. He pēni, pēni, te take taku tūru ke rō o te teneti me karakia au ke korou e uaina. Pai ana koutou kia rawe i o koutou i a teneti. Ko te wehi ki te Atua te timatanga o te whakaaro nui. Ko te mātauranga o te mōhio pū ki a ia ki te mea tapu o te tapu kōrerotia nei te Karaipiture. Koia ahau te tū nei, koia ahau te tuku atu nei te reo whakawhetai, te reo whakamoemiti, te reo whakanui ki a ia mōna i pai katoa iho āna manaakitanga, āna aratakinga ki runga ki tēnā tēnō tātou koutou tēnei te manuwhiri, te whiri me. Reira, kia mataara, tirohia atu, kei te hui mai te nuinga kei te whakaeke. E Ihoa, ko wai e tomo ki tau whare tapu? Ko wai hoki e piki ki tau maunga tapu? Ko ia, e tape tahi ana te ngākau, e tika te mahi, e kōrero pono ana utu tōna ngākau. Ngā tatau o te tika ke tomo atu ahau, ke whakamoemiti ahau ki a Ihowa. Tātou katoa e tau nei, ka tīmata ki te īnoi a te Ariki. E Ihowa tohungia mātou, e te Karaiti tohungia mātou, e Ihowa tohungia mātou, E tō mātou Matua i te Rangi, kia tapu tōu ingoa. Kia tae mai tōu rangatiratanga. Kia meatia tāu e pai ai ki runga ki te whenua, kia rite anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou āianei he taro mā mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou hoki e muru nei o te hunga e hara ana ki a mātou. Aua hoki mātou e kawea kia whakawaia. Engari whakaorangia mātou i te kino. Nāu hoki te rangatiratanga, te kaha me te korōria āke, āke, āke. Āmine. Titiro homai ki a mātou e te Atua tēnei whakaminenga tangata, te Pirimia tēnei kua tau mai. Te whare Pāremata tēnei kua eke mai nei. Ngā reo o tēnā roto rangapū ngā reo kua eke mai nei runga i tēnei rā. Te rā e mua atu te rā nui o Waitangi āpōpō. Kua tae mai te mana, kua tae mai te iti, kua tae mai te rahi. Tēnei mātou te tuku atu ēnei inoi a mātou e te Atua, kia tīaho mai tōu māramatanga i runga i tēnei tēnei o mātou roto i tēnei haora, tēnei rā, tatū hoki te rā kei mua i a mātou, i runga i te ingoa o tāu Tama, o tō mātou Kaiwhakaora, o Ihu Karaiti. Āmine. Hīmene mā tātou whakaaria mai. Kāria mai tou rīpeka ki au, Tiaho mai raro to i te pō. Hei kona au, titiro atu ai, ora mate, hei au koe noho ai. Mā te mārie a te Atua kore nei e taea te whakaaro me ō koutou ngākau, koutou hinengaro ki ūrungi te mātou te aroha ki te Atua, ki Tāna Tama kotahi, ki tō tātou Ariki, ki a Ihu Karaiti, kia mau, ki ū ki a koutou katoa te manaaki a te Atua kaha rawa, a te Matua, a te Tama, a te Wairua Tapu, āianei, ake tonu atu. Āmine. Ka pai, ka pai, mutu rā, ka pai. Werohia, werohia kia rongo. Me whakataetae manu kōrero tēnei e mōhio ana he wā tō te tangata. Nā reira te tau e pau katoa taku wā i te tauparapara, tōtika ki te korokoro. E rua pea aku kawenga, tīkina ake rā i ngā kōrero a te Ariki nui. I te Koroneihana tuatahi, e ko tāna, Kawea i te mate, kawea hoki i te ora. Ko aku ringa e rua ēnei e kawe ana i te mate, e kawe ana i te ora. Ko ngā mate katoa kei runga kei ō koutou pokowhiwhi, huihuitia mai, kē ai te kōrero, na koutou i mihi, na mātou i tangi, na tātou katoa ngā mate i poroporoaki. Ko te kawea mai o ngā mate ki runga i te tī i tērā ata tū. Te Ariki, tā Him, tā Hepi Te Heuheu, Tumu Te Heuheu. Koia i kawea mai, otirā me te īnoi ake ki a ia. Kāore ahau tino maea te tohutohu ki a ia, hoi, i īnoi ki a ia. E kara, e Tumu, Mau katoa te hunga mate kua riro e ārahi ake ki ō rātou ake whare ariki. Ko koe ka riro ki a koe, otirā, ko te toenga māu te ārahi e mahi. Nā reira ki ngā mate huhua, ko te kōrero, haere, haere, haere mai haere. Pito hono tātai hono, ko te hunga mate rātou ki a rātou. Ko tātou ko te hunga ora, te iwi pono me te iwi tika e hui tahi nei, tēnā tātou katoa. Ka tau hoki rā, ko taku kawenga i te Tātou katoa ko te hui ora kua pae nei i tēnei rā. Ko kawea mai i wā tātou tūmanako katoa. E whakarongo pea te tangata, e kore rānei e whakarongo. Hoi, ko ngā kawenga katoa he kawe i te ora. Kāti ki te kaupapa tuatahi. Ko te kaupapa tuarua, e rua anō ōna kawenga. He kawa i taku ngākau ngohengohe. Āe, ahakoa tēnei tangata kore niho he ngākau ngohengohe tāna. He kawa hoki i taku ngākau pakari, i taku ngākau pakeke, i taku ngākau pea kua mātao, kua kōpeke. Ko te taha ki te ngākau ngohengohe. Tērā ko te kōrero, ka tae mai te manuhiri. Ki mua ki tō aroaro, pōwhiringia, whakataungia. Anei ko te reo a te rā o Ngāti Rāhiri. Anei ko te reo a Kawa o Ngāti Kawa. Anei hoki ko te reo a Heke a Te Matarahurahu. Otirā te reo a Ngā Puhi e mihi ake ana, ope manuhiri, mua, muri, runga, raro, roto, waho. Haere mai, haere mai, haere mai, haere mai. Haere mai ki runga, ki te papa ātea e hora nei. Te papa ātea kua tutū ai te puehu i roto i ōna tau maha. E hia kē nei, tata 20, 200 tau. Haere tonu ana. Haere mai. Haere mai kia whakarongo ake koe ki ō mātou kōrero. Ā mātou whakarongo ki a koe. Kāore ahau e kī ana ka whakarongo a Ngāpuhi me te iwi Māori ki a koe. Engari, ko taku ngākau ngohengohe, a Ngāti Rāhiri, a Ngāti Kawa, a Te Matarahurahu ka whakarongo. Ka whakarongo i runga i te tauutuutu. Ko taku tiaki i a koe, ko te hihia kia tiaki mai koe ki ahau. Ki te pōhara ahau, me pōhara hoki koe. Ki te moe ana koutou i taku pōhara, na, kāore e hū. Oi, e aku manuhiri, haere mai, haere mai, haere mai. Taku tuakana e Penny. Ko te ngākau ngohengohe tēnei. A Te Tai Tokerau, e kī ana, Waiho mai tērā whare ki a rātou. Hoki mai, brother. Hoki mai ki roto ki tō whare. Kua rongo i ō kōrero kauhautia ana, ā, ko tēnā, ko tēnā kua hoki ki ō rātou iwi. Tēnā, whāia i te huarahi kua parangia e rātou. Hoki mai. Hoki mai, kia kite mai tō iwi i tō nui, i tō rahi. Kāti ki te taha ngohengohe. Ko te taha pakari, ko te taha mātao, kōpeke, taku manawa e kapakapa nei. 1845 pakō ai ko te riri a Ngā Puhi ki runga o Kororāreka. Ā, huri hōrapa tērā riri i te riri o Ngā Puhi. Ko Kororāreka tōna pūtakenga, ko Te Ruapekapeka tōna whakaotinga. Ahakoa i oti i a Ngā Puhi i reira, ko te riri a te Pākehā hōrapa i te motu. E rua ōna tohu, e rua ōna tai. He whero, he kahurangi. Ko te koti whero i tae mai ka riro ko te whenua. Ko te koti kahurangi ka tae mai ka riro ko tōna whenua. He aha ai ēnei rā tonu? Ko ērā tai, te tai motuhake o te Kāwana. Ko koe ki runga, ko au ki raro, kahore. Ā mai ko te whakatau, kia mōhio mai, hara ēnei kupu i te kupu huna. Tā mai ko te whakatau ki roto ki te whare tupuna, te whare kaumātua te rūnanga e tū nei. Ka noho mai o ngā upoko ki te māu. Ka pērā hoki te whakatau. Ko koe ki runga, ko ahau ki raro, kāore. E noho taha ki ahau, kia kite mai ahau i te mā o kanohi. Kāwanatanga. Tērā ko ngā kōrero. Kua kaha rangona ki runga ki te marae i ēnei rā ko taha ake nei nā taku tuakana, nāna te kī, ko te reo Māori te mātāmua, mātāmuri, he whakaputanga. Ko te reo Māori te mātāmua, mātāmuri ko te Tiriti o Waitangi. Ko te reo Māori te mātāmua, mātāmuri ko te kāwanatanga. Ko te taenga mai a tupuna, ko te Māori te tuatahi, mātāmua. Tō muri, ko te Pākehā, tō muri, ko te tauiwi. He aha aku hē ki a koe? He aha aku hē ki a koe i noho ai ko au te mātāmua hai pōtiki? Ka tae mai te tauiwi, ka kī mai āe he Aotearoa ia, he Niu Tīreni ia, ko tōna mana he rite ki tāku, kāore. He aha te hē a te Māori ki a koe Kāwana? Kia pēnei o mahi i te roanga ake o ngā tau nei. He aha ngā hua kua taka mai? Kāre e kī ana kahore he hua. Ko te hua nui, ko te tarai ki te kotahitanga. Ko tā koutou mahi, he whakakā ahi i raro i te kōtore a te Māori, ā, ka tīmata te kotahi. Ko te whakatūpato, tērā kotahitanga, tērā ngātahitanga kāore anō kia kite i te mātenga o te taniwha. Kāore anō kia mōhio ki te hikuroa. Kite ana i tētahi wāhi kotahitanga i konei, i konei, i konei, engari, ki te pēnei tonu te huarahi e takahia ai tō tātou motu, ka kore e tino roa, ka tae mai ko te riri kotahi a te Māori. Ara tēnei i te wero, hoi, he whakatūpato. Kāwanatanga. He aha rā aku hē ki a koe? He aha rā aku hē ki a koe? He aha rā aku hē ki a koe? E toru wā kia rongo ō taringa. Whakarongo ake ana ki ngā kōrero a taku whaea. Kia horo te noho, kia rongo mātou i ō teka. Ko te whakaaro nui, me aro nuitia koe ki ōku kino, ka aro nuitia mātou ki ō kino. Engari he aha te painga o te utu o te kino ki te kino? Tae mai ngā tupuna Māori katoa. Tae mai te koti whero, te koti kahurangi, Ka rerekē ka huri kōaro runga raro roto waho. Try ki te whakarapa i taku ārero Māori ki te pāpāringa, poroa rānei. Ko aku tikanga, whakatahangia ake. Ko aku karakia, ko aku whakapono, whakatahangia ake. Kia Pākehā ai taku hanga. Ahakoa te aha, tērā te kōrero a Taranaki, ahakoa tukitukitia e te poa ka mau tonu tana mana Māori motuhake. Ahakoa te tukituki, ka hoki mai tātou ka pēnei te mangu o te, o te wāhi nei, i runga i te tohe nui, hara i te mea kāore mātou e pai ana ki a koe, engari kāore mātou e pai ana ki wā koutou mahi. Ko ō kōrero e pēnei ana, engari ko ō mahi e pērā kē ana. Āe, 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 kāore. Kāore, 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 āe. Koira te mahi. Iwi Māori o te Kāwana, ka werowero ana i a koutou. Hei ko te motu o koutou huanga e rapu ana i te kotahitanga, ko hea tā koutou kotahitanga? Kua kite i roto i ngā rā, i te wehewehe. Tēnā, inoi atu ana. Tohua te iwi kia tū mai koe ki tō tūranga. Kia aha? Kia whai reo mātou. I ētahi wā, ka turi ngā taringa. Ki te whakarongo ki tō koutou iwi. Ka turi pea hoki ngā taringa o te iwi i te kore mōhio ki te uaua o te mahi. Engari me kaha tonu tātou, me ngana. Hei whakarāpopoto, te mea kua rongo kē ahau i te pere kua tangi noa atu rā. Whakarāpopoto ake. Kāwanatanga, e kore rā tātou e kite i te rangatiratanga o Te Ika a Māui i tana waka, ki te kore tātou e mahi tahi. Tukua mai te Tiriti o Waitangi hei aha? Hei kawenata mahi tahi. Engari ki roto ki ngā tohutohu a te kāwanatanga o ēnei rā, kua kite i te hihia kia whakahē. Ko taku rākau taki kei te ringa o tētahi. Taku rākau wero i taringia atu e te matua taua kei te ringa o tētahi. Engari ko te tohu o te tokorua kei te papa. Takoto mai ana i raro i te kōtore. He aha rā tērā e tohu ana? Kāti, ko au tēnei me aku tohe, ko mātou tēnei me ō mātou tohe. He aha rā te oranga kei mua kei te aroaro? Te iwi! Wi Kātana! Kia rongo mai koe i aku kōrero! I te tū nei ahau e ngau tuara ana i a koe. E pai ana, e pai ana, ehara i te hoariri. Ngau tuara ana i a koe i taku kore mōhio ki te hia o tō mahi. Engari i tēnei rā e mārama ana. Mauri ora. Ki mua ki te aroaro o taku iwi ka kī ake ki a koe. Mei ko Brian Tāmaki te mea e inoi ana kia pōwhiringia ki konei ka moea taku iwi, ka kore tātou e pōwhiri i a ia. Engari, ko ana mahi kino kei raro noa atu i ngā mahi kino a te kāwanatanga. Hoi, e pōwhiri tonu ana mātou i a rātou. Hoi, kua rapa taku ārero ki taku hapū. Engari e Wi Kātana, tēnā koe. Tēnā koe i tō ū. Kāti, tēnā koutou, tēnā koutou, tau ana. Ka tū taku manu ka hoka taku manu ka haka. Tāna, Ka wehe a Hongi i konei kotahi te riri. Ka hoki mai a Hongi, he pū tō tērā pā, he pū tō tērā pā, he pū tō tērā pā. Kāwanatanga, Kia tūpato, kei kotahi ngā pū a te iwi Māori, kotahi noa iho tana kariri, he anga ki a koe. Tēnā koutou, tēnā koutou. Tēnā hoki rā tātou katoa. Ui me tupu i a uiui, me tupu i a wawa tūria ki te wera, me hakatupu ki te kōrito o te rangarenga, me hakapakari ki te hua o te kawariki e. Taku whakaaro ka pai taku matua Shane ki tērā haka. Hei hokinga mahara ki a ia me wāna mahi i roto i ngā tau. E aku whanaunga i waho rā, e tāriu ana au i ngā kupu tautoko a taku tuakana mutunga ki runga ki a koutou. Ko koutou e pupuri nei i te mana, te tapu, te ihi, te wehi o te Tiriti o Waitangi, me wāna kupu, me te pono katoa kei roto. Ka whawhai tonu mātou! Ake, ake, ake! Whawhai tonu mātou! Ake, ake, ake! Ko koutou ki waho rā, ko hau ki roto nei, wero ana i ngā korokē kua tae mai. E mea ana rā ko te kaupapa o tēnei tau o Waitangi, ko te manaakitanga, me ngā kupu a ngā kaumātua i roto i te whare ināini nei, kia manaaki, kia ngāwari, kia aroha ngā kupu. Ko te mate kē kāhore tēnei pū e mārama. He aha tērā mea te aroha? Ka mutu, tērā mea te kawa o te aroha, he tāutuutu. Titiro ana au ki tērā taha, kei hea rā tō koutou aroha ki te iwi Māori? Kāhore, kāhore, kāhore rawa rā. Me te mārama hoki o te tū takitahi, aku whanaunga i waho rā, ko hau i waho i roto i ngā tau. E taupatupatu tonu ana ōku whakaaro. Me taku aroha ki a tātou. E mau tonu nei ki te hiriwa, e mau tonu nei ki te kaura a te Kāwana. Taku pātai tonu ki a tātou, he aha tātou e pōhiri tonu nei i te pūngāwerewere ki roto ki tō tātou whare? He aha tātou e tuku ana i te papa kōrero? Mā ēnei, kia wātea rā rātou ki te tuku pīnati ki runga ki te marae hei hākarikari mā te Māori. Anō nei, he makimaki tātou maunga. Hoi anō rā, kua ngāwari haere ōku whakaaro i roto i ngā tau. Ka mahara, ka tiki ake rā i te kupu mō te manaakitanga. Ko taku whakaaro, mā wai te mana me te pono o te Tiriti e manaaki? Mā wai te mana me te pono o te Tiriti o Waitangi e kōrero? Nō reira, kua tū, kua kōrero. Erangi, ehara i te mea me putiputi, ehara i te mea me reka ngā kōrero. Kua nui kē te māramatanga ki ngā mahi kurī a te Kāwana i tēnei wā. Ko tāku hei hakamātautau, ko te, ko te pono raini o te kōrero, mehemea raini, he kaha ake te kākāriki i tua atu, e tua atu o te taiepa. E hamahamangia ana te kōrero kia Kāwana, huringa kotahi tēnei. Erangi ko taku pātai ki a tātou, e ngā whanaunga, ngā puhi e noho nei, mehemea raini he oranga kei tua o tēnei Kāwana, kia Kāwana hou mai, ka pēhea raini? Ko tēnei Kāwana ko te Kāwana oka i te kanohi. Ko ngā Kāwana i roto i ngā tau ko ngā Kāwana oka i te tuara. Reipa, e titiro atu ana au ki a koutou, me taku aroha ki taku whanaunga ki a Peeni e noho nei. E kite ana ahau i te teka. E kite ana ahau i te teka, nā Peeni anō ia i tuku kia puta i tana pāti. 12, 12 tau koutou e miraka ana i a ia. Ka tae mai koutou ki konei. Ka tuku i a ia kia mea ki tana iwi, Kua puta ahau. E kite ana ahau i te teka. Nō reira, Reipa mā, meinga koutou. Meinga. Ko tā koutou mahi tērā i roto i ngā tau, miraka i te mana Māori. E taku whanaunga e Peeni, e aroha ana. Moe ana au e rikarika ana tō tāua pāpā i tēnei rā, otirā i roto i tēnei wiki. Me pēnei te kōrero, e waimarie ana ahau, he tuakana koe ki au. Anei tō iwi, anei tō rohe, anei ka tautoko i a koe, ake, ake, ake. Te Pāti Māori, meinga hoki koutou. Ko taua mahi tonu rā, here i te māngai, here i te waha o te kaikōrero o tēnei rohe tonu, nā ēnei i pōti kia tū hei māngai. Nā koutou i mū ai tōna waha mō te kore noa iho. E rua, e 22, ko Reipa. I roto tonu i ēnei mahi, miraka i ngā mana o tēnā rohe, o tēnā rohe. Kākāriki, āhua kākāriki tonu koutou. Erangi me pēnei te kōrero, tēnei mea te environmentalism e noho teina ana ki ngā tikanga tuku iho a ngā mātua tūpuna ahu mai i ēnei whenua. Nō reira e aku whanaunga, i a tātou e rapu ana i te huarahi ki te ora, māku e taki ake ngā kōrero a tō, a tō tātou tupuna, a Te Atua Wera i te wā i a ia. Ka matakite ia, he wā tōna ka tukituki ko ētahi pou. Ko tētahi pou ko te pou o te mana tuku iho nā ngā tūpuna. Ko tētahi pou ko te pou o te Tiriti o Waitangi. Ko tētahi pou ko te pou o ngā mana o ngā iwi maha i runga o Aotearoa. Ka tae atu tātou ki roto ki te mamae nui. Ka noho tātou ki roto ki te mamae nui, ka tīhorehia ai te ngākau o te iwi Māori. E tīhorehia nei, e tīhorehia nei. Erangi tonu, ko tāna, whakaake i rua, i tua ake o te 200 tau o te Tiriti o Waitangi, ka maranga ko te pono ki te hakatikatika i ngā mea katoa ko tātou, te reanga o te pono, Te iwi o te pono, kia ū, kia kaha, kia manawanui tātou. Me te mea hoki, takoto ana i konei te whakaaro me te hoki mahara ki tā tātou hīkoi 2 tau ki muri nei. Ko te hīkoi tēnei mō te aha? Mō te Tiriti o Waitangi. Ko te wero tēnei ki te katoa e noho nei. Māmā noa iho te hanga ture hei patu i te Tiriti. Nō reira, me hanga mai tētahi ture manaaki, hakatoka, hakaita i te mana o te Tiriti o Waitangi, hākoa ngā kāwana, kāwana atu, kāwana mai, toitū te Tiriti o Waitangi. E takoto nei ko te pātai, ko wai e māia ana ki te hāpai ake i tērā whakaaro, i tērā kaupapa? Kei reira kite ai te pono rainei o te ngākau, me he mea, me he mea rainei, he hāmama waha te mahi. Hoi anō, hei kōpani ake e kite ana au i aku kuia, e rei ana i ki te mana me te tapu o te paraikete whero. Tēnei te paraikete whero i riro ai te whenua o te Māori. 1814 te tau. Ka ū te hakapono ki runga o Ihi. Ka tū te mātenga. Ko tana kupu tēnei, kei te rangi te Atua. Ka titiro te Māori ki te rangi, ka titiro te mātenga ki raro, kua riro te whenua, kua riro te whenua. Ko te paraikete whero tēnei i paraiketengia e te Kāwana ki runga ki ō tātou whenua. Nō reira e aku kuia, tēnei te mihi ki a koutou, i aku tuāhine, tēnei te mihi ki a koutou. E tū toa nei, e tū mārohirohi nei, e pupuri nei i te hakapapa me te hītōria o ngā mātua, o ngā tūpuna. Huri noa i tēnei marae, ka kōwaringia aku taringa aini e rangi e pai ana. Mā taku Aunty Frances ahau e tautoko ki runga ki tēnei waiata mō te Paraikete Whero mō te 14, ka tau, ka tau, Ka tau ki raro e. Kia tākina ake rā te tautara ki Motukōkako whakatahahia rā te tikitiki o Tū te Mahurangi. He manu kawe i ngā kī ki roto o Pouerua, ngā kohu e tata o runga o Rākaumangamanga kei Tāhuna. Kia tapu te riri e whai mai rā ki a au. Tēnā rā pea koe e pā te apatūnga i te kōrero a Wharena kia houhia te rongo e kore mau te rongo. Whakarauika Ngāpuhi ka tūtai a Haruru te moana i hoe a Ngāpuhi ki raro ki Putawiri ka mate i reira. Ko te wehenga kāore i reira. Ko te au kūmea roa i ngā tai e tōna i waho mō runga i runga o mō runga e au here toroa e whai mai rā ki a au. Kia turuturu a tai, turuturu a uta. Whano, whano. Whano mai te toki a Haumi e, hui e, tāiki e. E taku Pihopa, te roanga ake o tēnei wiki ko koe te kaiārahi nei i a tātou ki mua i te aroaro o te wāhi ngaro. Koia ka mihi atu rā, koia ka mihi atu rā. Me te tautoko ake rā i ngā inoi kua tukuna atu ai ki te rangi, kia tae mai tōna wairua ātaahua ki tō tātou whakaminenga e tau nei, me ka tau atu nei i ō tātou wairua. Kati. Kia horotae ai ki te ngako. o te kaupapa huihui tahi nei tātou i tēnei rangi. Kī mai taku manu, kake mai taku manu. Ki te taha o te wai nui, ki te taha o te wairua ka tū te rupe ki tai. Ka kikī, ka hakakaka, nau mai, ahu mai. Kua tae mai. Kia tūhenganangana i te pū, ka whekitī, ka whekaro. Ko te mata, ko te hunga wairua rātou ki a rātou he kura tangihia, he maimai aroha ki a rātou. Haere mai, haere mai, haere mai, haere mai rā koutou pīkaua wairua mai, ngā parekawakawa kei runga i ō koutou pokowhiwhi o te tau Pahure ake nei, mai te wā mutunga tūtaki a kanohi ā tinana ai tātou i te rā o Waitangi o tērā tau tae noa mai ki tēnei rā. Ko te taki tini, ko te taki mano o te hunga hinga ki roto i a Aotearoa, ko koutou ngā kaitiaki tōna tikanga. Haere mai kia tangihia atu ai, kia huia ki runga i te papa e takoto nei o Ruarangi, ki ngā mate maha o Ngā Puhi me āna mate. Kia poroporoaki ngātahitia te hunga kua huri tuara. Haere mai, haere koutou. E moe, e moe, e moe mai rā koutou. Kia tū he nganangana i te kāuru ka whekitī, ka whekaro. Ko te mata o te hunga ora ko tātou e tau nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tirotiro kau ake rapurapu kau ana, he aha rā He kupu kōrero kia whārikihia e hau ki runga i te papa hei honohono i a tātou te iwi puta i te motu nei. Ehara i te mea māmā. Kei reira anō ngā piki, kei reira anō ngā heke. Kia taea e hau te tuitui ki Atika. Erangi, ko te hiahia me te tūmanako, ka hoki atu rā ki ngā wairua a ō tātou mātua tupuna. I te wā whakaarohia ai ki ngā kawenata nei. Tuatahi iho, ko te whakaputanga o te rangatiratanga o Niu Tireni. Kia tika ai tā tātou kawe i ngā tohutohu, i ngā mātāpono i roto i tēnā kawenata i kawenatatia ngā tūpuna. Ehara i te mea wahawaha noa iho, erangi i hōhonutia ai te wānanga, te tirotiro, te wetewete, kia kitea ka ahu pēhea ai. Me te whakaae a Wiremu Te Tuawhā ki tēnei kawenata. I te mea i taua wā rā, kia whai mana ai ki te tirohanga o te ao katoa he mana whenua tāu ki tō whenua. E taea e koe te kī taurangi tahitia tētahi ki tētahi. Ko te whakaputanga tēnā ko te matua. Kaua tātou e pōhēhē he tuakana ki te teina o te Tiriti a Waitangi. Me i kāhore te whakaputanga, kore e whānau mai te Tiriti o Waitangi. I tēnei rā koia tātou e whakamaumaharatia ana ki te Tiriti o Waitangi i hainatia ai ō mātou mātua tupuna, tahitia ai me tō rātou kite he painga kei konā. Engari, kāhore rā rātou tino whirinaki atu. Hoi noa i rukuhia ai kia puta ai he painga ki te iwi o tēnā, o tēnā iwi, o tēnā kāinga. Kei hea rā tātou i roto i tēnei āhuatanga i tēnei tau tonu? Kua kitea ēnei kanohi 63 tau hau i te wā tuatahi i tae mai hau ki runga i a Ruarangi. He aha rā te painga i ki tēnei hau? E kore taea e hau te tatau ki runga i aku matimati. He aha rā mena kua kitea e hau i roto i te 3 tau pahure ake nei, i ngā tūkinotanga mai i taku iwi, he painga mō te āpōpō. Engari e whakapono ana ahau e taea e tātou te whakatutuki. Ina ū ai te ngākau, ina whakapono tātou. Ina hoki nei tātou ki te wairua whakapono ki tō tātou Matua ora tonu nei i te rangi, hei huarahi tēnā hei ārahi atu nei i a tātou. Koia ki konei te Pīhopa. Hei āhuru nei tātou i ngā whakawainga o te ao kikokiko nei. E pai ana ko te ao o te rangi. Rapua te mea kua ngaro. Kia tata mai. Te aha ai kia kite ai tātou te ara tika ai kia takahia e tātou, ehara rā ko te ara ka nunumi. Ā tōnā wā, pea tātou ka kitea i tērā ara. Engari te ara mō te ao kikokiko nei. Haere mai, haere mai me te ngākau tapatahi. Haere mai me te aroha, te ngākau aroha. Kei konei mātou, ā, tia Ko rāngonatia e koutou ki ngā riri e whai ana. He kupu ērā. He kupu ērā e horahia ake ana ki runga i te papa kia rāngona i te riri. Erangi e tohu ana ki a koutou ngā kaiārahi o te motu, te kāwanatanga, he tohu tēnā, horekau kē tika ana te hoi o te waka ko Tīkoki. Engari a tōna wā ka mānu tika ai. Koia tēna ko te hihe me te tūmanako. Koia tēna ko te hihe me te tūmanako. E aku whanaunga kei roto i te kāwanatanga, koutou kei roto i ngā pāti. Kia aroha tātou ki a tātou. Kia aroha ai ki tō hoa tata. Kia aroha atu ai ki tō teina, ki tō tuakana. Atia nō tēhea pāti nei tō anga? Kia tae e tātou te tae ki te koinga o tō tātou haere. Tirohia, rapukina. Ka kitea. Ina kore tātou e ū ki te rapu huarahi puta ai i te raruraru, ka noho tonu ai tātou ki roto i te kōroriroritanga o te tūtae. Engari, kei roto i taku ngākau me taku hinengaro e mōhio ana e taea e tātou ā ngā tau torutoru noa iho, i te mea mōhio ana au torutoru noa iho ngā tau e toe mai ana ki a au. Kāore au pērā atu na taku tuakana kia tae pērā atu tana kaumātuatanga e Wini. Kāti rā. Hoina rā hoki kia hari tātou. Kei konei tātou 2026 e whakanui tonutia ana tātou i te Tiriti o Waitangi. Kia mōhio mai tātou Ā te 2000 tau e tū mai nei, ka pērā katoa te iwi. Koia tēnā ko te hiahia me te tūmanako. Mauri tau ki a tātou, mauri oho, mauri ora. Kia ora mai rā tātou. E rere te ao, e tū kai runga Mai kia mihia i te tuaititanga he wā te whakatau i o matai rewa hau e hoki ki te iti. He mahi mō te tinana ka huahau e te iwi. He mahi pai tēnei ka hōrehia nei. He tīkaro mā. Ngaro mauri atu tēnā koutou e te iwi, te waihotanga iho a te hunga kua mate. E arohatia nei e. Dignitaries, as I conclude, I warn you that the report hasn't been completed. This has been a mild report from me. I don't know how the concluding speaker will report. Waiho atu ki reira, ka tīkina atu rā he kupu whakamutunga ake māku hei taumata kōrero tātai whetū ki te rangi, mau tonu, mau tonu, tātai tangata ki te whenua, ngaro noa, ngaro noa. Ko ngā rārangi maunga tū te ao, ka tū te pō ko te rārangi tangata ka heke, ka ngaro, ka kīa ai. Hinga mai rā he tē tē kura ko rātou mā ērā he kura tangihia he maimai aroha ki a rātou. Ara mai rā he tē tēnā ko tātou ēnei ngā mahuetanga iho o rātou mā, ngā maramara i ruia mai i Rangiātea. Ko tātou anō ko ngā urupā ko ngā pātaka kōrero o rātou mā te kaitārai te kaiwhakairo i te kōrero e noho mai rā ki tua o Paraninihi. Huri horapa i tō tātou marae e hora ake nei. E aku whanaunga tata koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa ka tukuna atu te rākau kōrero ki a koutou. Hau e whawhai. Ripiripia, hae hae a Ripiripia, hae hae a Tuakina, Paraniti a Te Upoko o te Ngārara Kaitangata Ueha. He aha te tohu o te ringaringa? He kawakawa tuku ki raro ki a Hopera, he korokio. Ko te whakatau o te mate ueha, ueha. Ka ueha ki ngā parekura o te marama o te tau, ērā e takoto ana ki te pūtake o Mauao tae atu ki ngā parekura o te āwhā nui me te marangai nui. Tae noa ki roto i a koutou i te marama, i te tau kua pahure ake nei ko Hinewhare, ko Joe Everett mā, haere pō oti atu rā. Oti atu rā ki Ngunguru te pō, ki Ngurugu te ao, ki Te Whata a Maru. Kāpiti koutou, kāpiti tātou, me aku herenga ki te uri a Hongi Hika, ko Hera Te Upoko Iri, Peina, i takoto atu ki Te Awa Hērunga tupuna mātua i te wīki tonu nei, pō atu, oti atu rā. Kāpiti tātai, tātou, te hunga ora. Kei tō tātou whare rūnanga e whakakanohi nei i ngā mahi a Tau Hēnare mā, Āpirana Ngata mā, me ngā kātū o Ngāti Kawa, Ngāti Rāhiri tae atu ki Te Matarahurahu, tēnā koe. Tēnā koe tō tū māia. Tēnā koe i tō tū kaha, tū pakari, ahakoa ngā piki me ngā heke o te wā. Te taiao, te tōrangapū, te tahua, ā, tae atu ki te pou tangata, ki te pou herenga kōrero. Tū tonu, tū tonu. Kei ōku māreikura, whatukura, kei aku kamupūtū, aku waewae raupā, me ngā pūtū mārohirohi, Matua Hone. E mihi ana ki a koutou ngā poetai tapu nei o te whare tapu o Ngāpuhi. Tēnei te hunaonga, te taokete te tū nei, te herehere mai e taku waeine mākau te uri whakaheke a Hōhepa Te Puru Ōtene, kaitā i te Tiriti o Waitangi. Kei te tae mai au ki te whakautu i te tono, kāore au i te tae mai ki te whai pōti. Tae mai au ki te whakahoki i te tono a tō koutou tarati, Tania Simpson mā, mō tātou, mā tātou te kōrero i te pō rā. Kaua e riro tētehi ki te tā, koia hoki ka whai i te kōrero a ngā tuhituhi a Paora Āpotoro ki te hunga ki Karatia e taku Pīhopa. Pīkauia, hāpaitia e tētehi ngā whakataimaha o tētehi hei whakarite i te tikanga a te Karaipiture. Koia hoki kia kaua e riro ō tātou whanaunga ki Naiotonga ki Ngāti Wai, ki ngā paru me ngā tahata o te awa i waipukengia ki runga i a rātou i tērā wiki. Kia kaua e riro rātou ngā uri a Hikurangi, tērā Hikurangi ki Te Tai Rāwhiti. Kauako ko te Hikurangi matua o te nōta nei me te Hikurangi teina rawa o Taumarunui. Engari tērā Hikurangi me Wharekāhika. Nā tangata pērā i a Anipā Huruhuruwai me Tā Schwano me ērā kātua rehe, nā rātou hoki i whakaora, i whakapiki i te wairua ka ngau kino ki runga i a rātou, tae atu ki Ngāti Pūkenga, Ngāti Ranginui, Ngāi Te Rangi. Ko tō mātou aroha e taku rangatira Eru, ko te haere a te Minita Hokohoko, Hikohiko, Hokohoko hoki, Hikohiko, A Simon Watts, Watts nei he hikohiko. Haere ia ki Waimanoni ai ki te kōrero ko Waimanauni. Ki reira ki te noho tahi, mahi tahi mō ngā tahata o ngā awa kia kore e waipukengia ērā hāpori. Koia i whakatoitū i ērā whakaaro, i ērā whakaaro aroha kia mahi tahi, kia haere ngātahi. Te kāwanatanga me ngā rangatira o Ngāi Takoto tae atu ki Muriwhenua. Tae atu ki ngā mahi o nanahi rā, haere ki Rangihāmama ki Oromāhoe ki te whakarongo, ki te kawe atu i a Tāringa rongo i a Karu Kite i ō rātou wawata ki te whakararangi mai ngā hua kiwi, ki te whakarite i tētehi Kōrūrū wai ki Matawī, ki Otāwere tae atu ki te roto o Māpere. Ā, tautoko rawatia, tautoko rawatia. Tae atu ki ngā mahi a taku matua Tararāra, te whakahou i te huarahi, te rori kia tau te puehu, kia kore e tūtū te puehu. Engari ākuanei pea nā ōna kōrero ka tūtū puehu anō. Engari koirā hoki, tēnā pea kāore i te whai i te mētara koura e kīia nei kia toitū te aroha, engari he kaupapa nā te nākau iti rawa. Me te tika pono hoki ō kōrero e taku waewae raupā, te pātai mai he aha te hē kāwana mai. Kāore au i te kite i te paku hē, engari te āhua nei ko riro māku hoki, mā mātou hoki o te kāwanatanga, ahako puru, ahako pāpura, ahako māwhero, ahako whero, ahako kākāriki, ahako he aha, kia haere ngātahi, kia mahi ngātahi te kāwanatanga me te rangatiratanga kia puta, kia puāwā mai ko te ōritetanga. Koia hoki ka kite I te rārangi tuatoru o te Tiriti o Waitangi, ā, kei konei hoki te puna o te kotahitanga. E kore e turaki te tūāpapa o Aotearoa Niu Tīreni, ko te Tiriti o Waitani me nōna mātua taina katoa. Kei reira Francois Tumahai me ngā kāwenata whenua e iwa o Te Wai Pounamu. Kei reira, kei roto i ō tātou kāhui hoki te māreikura o Rotorua me tana whakaaetanga Fenton. Kei reira hoki ēnei pepa e whakakanohi nei i ngā hereherenga o Te Tiriti o Waitangi e kore e turaki, e kore e whati hei tūāpapa mō te whenua nei. Āe, kūpapa au ki te kaupapa. E kūpapa ana au ki a koutou. Matua Kipa koutou ko Whaea Nora mā, tērā pā Kororipo, nō koutou te mānuka takoto ko riro māku e hiki ake māua ko Mete Kaura, a Paul Goldsmith. Tērā Mete i kaha ngana ki te whakahoki i te taitara ki roto i a Ngāti Rēhia. Koirā e whakatauira hoki i te pito i te ngākau iti rawa. Kei taku hūtu pūru, pūru koe, kahurangi ō mahi, me te mōhio ki e kaha tautoko ana koe i te whakapūtea hoki a Te Hauora o Ngāpuhi ki te whakatū whare kia 100 tōna hanga ki roto o Kaikohekohe. Kei reira, kei Kohewhata, me ērā o ngā kātū hapū o tērā wāhi rangatira e mihi ana ki Bissett Road me ērā mahi ātaahua. Nō nakuanei, nō te Tūrei hoki, haere au ki te, ki reira, ki te kite ā-karu, ki te whakarongo ā-tinana, ki te kawe i te tautoko o te kāwaratanga, ka kite hoki ngā kaimahi i runga i ngā taraka me ngā waka toa e kāhuru ana i te papa kia riro hoki Mā rātou e pōhara ana, e whai whare ana a ngā rā ka huri. Nā reira, e mihi ana ki ngā pōtae katoa me ngā paraikete katoa. Pēni taku taokete, taku hoa takatāpui. Moumou tō wehenga i te whare pāremata e hoa. Moumou tō wehenga. Me te kōrero a ētehi o ngā kairipoata, Form is temporary, class is permanent. Tino classy koe. He tangata mārohirohi, herehere hoki i ngā kōrero o nehe, o tua ukiuki ki roto i te whare paremata. E hoa, e mihi ana ki a koe me ō mahi i ngā tau ka huri. Tēnā pea ka hoki mai koe ki te atawhai, ki te tautoko hoki i ngā whakataunga kerēme a Ngāpuhi me Ngāti Hine. Kei aku uru kāhika, kei aku mōtoi kura. Kua roa au e kōrero ana i tēnei wā, engari tāku, māku hoki e whakamaunu te waka, tae atu ki te kanohi mō te Rōpū Kākāriki, mō te Rōpū Reipa, ā, mō te Rōpū Te Pāti Māori, tae atu ki a Matua Shane māna hoki e whakahoki ki uta. Kia kaua e riro ngā pāti i waenganui e tuku ki te korokoro o te parata. E hoa, kia kaha tatou katoa. Ka oti ēnei mahi reo ōkawa nei, ka hoki mai, ka hoki mai mā ngā kanohi me ngā upoko o ngā pāti hoki e kōrero ki te reo Pākehā. Ka pai? Ka oti i a Kiritopa Luxon, te Pirimia o te motu. Nā reira, tēnā koutou, Waihoroi, e mihi ana ki a koe, tae atu ki taku tumuaki, ki a Hone, mihi ana ki a koutou katoa e aku whatukura, e aku māreikura, e aku kahukura. Tēnā koutou katoa. Whakawhetai e Ihu e, mō ōu manaakitanga ki te iwi e tau nei. Ko koe te piringa ka puta ki te oranga e te Ariki hai mārire e te Ariki. Pai mārire. He whakatepe aku kōrero me te tautoko hoki i te kake mai a te māngai o te whare, a Gerry Brownlee i Te Waipounamu. Ko ngā kōrero a tūpuna mātua i roto i tō mātou riu ki Rangitīkei, kia mau ki te oha o ō tātou mātua tūpuna, ki te Tiriti o Waitangi. Ki te ture atua, ki te tūnga tangata i puta ai tātou ki te whaiao, ki te ao marama. Me mau, me mau, me mau tonu ki te wawata me te whakatinanatanga o Te Tiriti o Waitangi. Tēnā tātou. Toitū te marae o Tangaroa, toitū te marae a Tāne. Toitū te kupu, toitū te whenua, tikana kōrero, toitū te Tiriti. Taku piopa, tēnei ka tū ake ki te mihi atu ki ō kupu, ō kupu ki te Atua. Ko te tūmanako nui o tēnei taha, he nui te aroha tō te Atua ki ō kupu. Ka aha ia te murua nā hara o tērā pāti, o tērā pāti, o tērā pāti. Nā hara katoa i puta i te whare miere i tēnei wā tonu. Ko te tūmanako anō hoki, kei te areare nā taringa o nā kaitōrangapū, ngā kaiporotiki o tēnei taha, kia maumahara anō tēnei me te ngākau whakaiti, kia maumahara anō tēnei me te oranga o te whānau, te oranga o te tangata, Te oranga ko to tātou nei Tiriti o Waitangi. Nō reira, e te Atua, korōria ki tō ingoa tapu, Hareruia, Āmene. Āmene. Te hunga mate ki te hunga mate, rātou mā kua, kua mene atu ki tua paerau, rātou mā i haere atu ki tua o Tāwauwau, tautoko katoa ai nā mihi ki a rātou mā i riro. I te parakura nui, parekura nui, ki roto i nā āwhā. Ērā o nā whānau noho pani tonu ana, ērā o nā hapori, hapu, iwi, rātou katoa, ināia tonu nei taea te kī kua huri te āhuarangi. Ka taea te kī kei te pōraru te āhuarangi. Ia te tau ka kite tērā āhua. Ua, waipuke, ua, waipuke. Nui nā mahi ki mua i te aroaro mō tātou katoa, kaunihera mai, paremata mai, iwi mai, hapū mai. Nō reira e mihi atu au ki ērā o nā āhuatanga, rātou ki a rātou, haere, haere, haere atu rā. Kei te taumata, Rāhiri, Kawa, Matarahurahu, tēnei ka mihi atu. Mihi atu ēnei o nā kākariki ki te mihi atu ki a koutou anō. E tiaki ana te mana o te whenua. Ko koutou anō e tiaki ana te, te mana o te Tiriti o Waitangi. Tērā āhuatanga i, wai, i waitohuhia, i tāmokohia o tātou nei mātua tīpuna kei konei tonu, ko koutou anō e tiaki ana te āhua, te wairua. Nō reira, e mihi ana ki tērā o ngā āhuatanga, te wairua o te Tiriti o Waitangi, tōna tuakana, he whakaputanga, ko koutou anō, kei te taumata, kei te mihi, kei te mihi, kei te mihi. Kei ngā blanketi whero e mihi ana. E mihi ana ki ō kupu. E mihi ana ki ō kupu. Tuku iho mai nā mātua tīpuna. Hei pānuitanga mō ēnei o nā karu. Ko te tūmanako nui i a tātou e puta atu i tēnei wāhi, kei te maumahara tōnu tēnei taha i ō kupu. Nā te tika me te pono o ērā o nā kupu. Tautoko ai nā kōrero tō Eru, te hunga ki waho, tēnei ka mihi atu. E mihi ana, mihi atu ki o koutou nei māia, mihi ana ki o koutou nei kaha, koutou anō i mau tonu ana ki te tino rangatiratanga me te mana motuhake o tātou te Māori, tēnei ka mihi atu, tēnei ka mihi atu. I tika anō hoki, he wāhi anō ki roto i tēnei me te kotahitanga mō tātou katoa. Hoi, ko te mea nui, kia kimihia tō hoi, kia hoia te waka ki tōna tauranga, hoia te waka ki uta. Ko ētahi mahi ki au, ko tēnei me te tino rangatiratanga, tē taea te whakatinanahia ki roto i te Paremata, ki roto i te Kāwanatanga. Kei te tupu ake tērā kei waho, kei ēnei marae pēnei ana te āhua, ko te, ko te wāhi ki a mātou nā ngā kaiporotiki, te āwhina, te, te whakarongo. te tuku rawa, te whai whakarite tukanga o te paremata ki te āhei i a koutou e kaha ki te pupuri ana ki te wairua o tātou nei mātua tīpuna, nō reira koutou ki waho, koutou ki roto, tēnā koutou, tēnā koutou. Ahakoa nā ki o taku whanaunga Tama Pōtaka, kāre ia te haramai mō te whai poti, ā, kāre au mō te whai poti, hoi anō. Mēnā kei te hihia koe ki te homai tō pōti ki au, kāre au mō te whakahē mai. Hoi anō, me tika te kōrero, me tika te kōrero, he pōti nui, he tau nui tēnei, he pōtitanga nui tēnei e hoa mā. Nō reira, kia kaha ki te mea atu ki ō rangatahi, ō kaumātua, ō whanaunga i haere, i puta atu ki Ahitereiria, manomano i haere ki te Ahitereiria, kia rehita mai mō te pōti. Ko te wāhanga nā anō ki tō ō mātou o te kākā, nā Kākāriki ki te whai nā āhuatanga e whakatinanahia ki roto i ō mātou nei kaupapa here, nā kupu ki runga i ērā blanket, nā kōrero i rongo mātou ki roto i te forum tent, ki roto i nā tēneti katoa, nā kōrero i rongo mātou nei taringa ki nā marae āte pēnei ana te āhua. Ā, nō reira, Ā, taea mā, taea mātou te kī o mātou nei kaitono Māori, ā, ki roto i nā, ki, ki roto i nā takiwā Māori. Kāre, kāre he, ko tēnei nā koutou, ā, Te Tai Tokerau, nā koutou, nā mātou, ko Huhana Linda tō mātou nei kaitono mō Te Tai Tokerau. Kei reira ia ki te katoa o nā hui. Kei reira ia ki te katoa o nā marae, nā hui, kei reira ia, kei reira ia ki roto i nā kaute, hawe, e kawe ana nā tītao, nō reira, ā, e Te Tai Tokerau, mihi mai, mihi mai, mihi mai. E tika ana me whakaingoahia te, te rahi o nā, o nā, ōna iwi, kei warewarehia, kei pukeriri tētahi, nō reira, i tuhi au. Nō reira, Ngāti Hine, Ngāti Wai, Ngāti Whātua, Tainui, Pare Hauraki, mihi mai, mihi mai, mihi mai. I ngaro noa au today? Ah, kao. Nō reira, kei Te Tai Tokerau. Ā, e te, e te taumata kaitono nō roto i te waiariki, ā, ko tō mātou nei kaitono mō te waiariki, ā, ko tōna ingoa ko Waikato, ka tū ia ki te Waikato, ā, ka tū ia ki te waiariki, ko Tānia Waikato. Nui nā mahi nōna ki roto i nā āhuatanga o te tau, ā, i reira ia e mahi ana ki roto i tō, nā hapori, Kei reira ia e tūtū ana te puehu ki te whakawero atu ki tēnei o nā kāwanatanga, nā reira e te wairiki, e te taumata, mihi mai, mihi mai, mihi mai, mihi mai ki a Tānia Waikato. Ko Ngāti Awa, Tūwharetō, Tūhoe, Ngāti Hine, Te Whakatōhea. Tīkoro Rāwhiti, Tō mātou nei tangata mō Tīkoro Rāwhiti, ko Heather Te Au Skipworth, Moio kē tātou i tōna āhuatanga kuia te Aerana Māori, kaha ia ki te me mai ki au kia, kia kaua warewarehia taku hauora, nō reira i te Ikaroa Rāwhiti, mihi mai, mihi mai ki a Heather Te Au Skipworth. Tōna ingoa, tōna iwi, ko Ngāti Kahungunu, Ngāi Tahu, Ngāti Ruanui, Ngāti Rangitihi, Tūwharetoa, mihi mai, mihi mai, mihi mai. Ka waiho ake ai nā, nā āhuatanga o te poritiki i tēnei wā, hoi anō ka hoki anō ki te kaupapa. Koutou anō e kaha ana te tiaki ana nā āhuatanga o nā o tātou nei mātua tīpuna ki roto i nā tau, tau nui tēnei, nō reira kia kaha, kia kaha ki te mahi ki roto i ō tātou nei hapori, kia kaha ki te whakaakoro, whakaako o tātou nei rangatahi, taitamariki ki roto i nā āhuatanga, nā kōrero i tuku iho mai, te Tiriti o Waitangi, i ahu mai o tātou nei mātua tīpuna, Tēnā koutou, tēnei mātou, tēnā tātou katoa. Ko te Tiriti, o Waitangi, te Tiriti o Aotearoa. Hikitia ki runga, hikitia ki runga, motuhake, rangatiratanga tuku iho. Ko te Tiriti, ko te Tiriti. O Waitangi, kia kaha kia mau. Ko te Tiriti, ko te Tiriti o Waitangi, te Tiriti o Aotearoa. Hikitia ki runga. Hikitia ki runga. Motuhake, rangatiratanga tuku iho. Ko te Tiriti. Ko te Tiriti. O Waitangi, kia kaha, kia mau. Āpiti ono tātai hono te hunga mate ki te hunga mate. Āpiti ono tātai hono te hunga ora ki a tātou anō. Tēnā koutou, tēnei mātou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Hey, you fellas. Make sure when Christopher Luxon gets up, don't you fellas clap. If you clap, you're going against Māori. E mea ana tō tātou tikanga, ki te whakaingoa koe ki runga i te marae, tā koe te kōrero. Nō reira ka tū au e ōku rahi, e ōku rangatira. Me tīmata pēnei pea ngā kōrero a Peeni. Haere mai e tama rā e mai ahukauria mai te moana i pikopiko i whiti te niho a te tupua whakatetea. Kāore te tangata i karanga i a koe kua riro ngā tāngata ki wīwī, ki wāwā, ki pūpū wāhie ki wāhie kore. Ki taku matua ki a Te Ngarangara e kī mai nei e kāre au he toa he katoa ahau. He rākau whakawhanaka rongomānia ki te kāwhia ka mau ki te tītī pārāwanga. Kōhiti atu ana ki tāwāhi ka tangi mai ai Taku, taku, take, taketake. Mā wai rā e karanga mai, ko ngā kauri tūpatapata o Rangiaowhia ka tere te tai tapu, tu ana te whakaaraara. Tāna uikuinga ko Parawhenuamea, ko wai hoki ia i kauria mai i te taratara o te kuru, nāna i whakairo ake ai te moana, Tihei ua mauri ora! Tihei mauri ora i te whei ao Ki te ao mārama. Kia pēnei te tū ki te ao mārama. Kia pēnei anō hoki te tiro whakamuri ki wō tātou aitua. Kua wahaina mai e tēnā, e tēnā. Hoi nō kei mua i te iwi i tukuna atu ahau ki roto i ēnei mahi. Ka kī ake ahau ki a koutou, E taku pāpā, hoki wairua mai. E taku tupuna, hoki wairua mai. E taku pāpā e Pita Paraone, hoki wairua mai. Te kaha o te Māori kia tukuna atu tētahi ki te mahi, ki te mate. Ko te hiahia o te ngākau kia kaua e hoki mai hei tūpāpaku. He maha ngā mahi kei mua i a tātou. Kua kōrerohia nā koutou i te rā nei. Ki roto i te roanga ake o ngā tau. Nō reira ka kī ake ahau. Ki ngā mate, hoki wairua mai ki roto i tō tātou huihuinga. Te hunga kua riro atu i te wā i a au i tāwāhi i tawhiti. Te hunga kua whakahokia nei e au ki te wā kāinga, ki te rua kōiwi. Te hunga katoa kua riro atu ki Nunumui ki te pō. Haere, haere, haere hoki atu. I te whei ao ki te ao mārama. I te whei ao ki te ao mārama. E ōku rangatira. E ōku tini whanaunga, e mōhio ana koutou katoa ki ngā tohutohu a tō tātou tupuna a Tā Hēmi. E tika ana, me whakaiti, me tino whakaiti, me tino whakaiti rawa atu. Koinei a au e whakaiti ana i mua i a koutou. I kaha tautoko mai I tukuna atu ahau ki roto i te wera o te ahi. Kia pakari nei taku tuarā, taku kiri. Kia kohia ko ngā mea kei tua i ngā repo o te kāinga. Ā tōna wā kia whakahokia mai ki te wā kāinga. Nō reira e ōku rangatira, koe nō tāku e mihi atu ana. E mihi atu ana ki roto i te ngākau whakaiti, ki roto anō hoki i tō koutou whakapono ki roto i a au. Nō reira kāti. Te āhuatanga ki te Whare Pāremata. Ka hoki atu, ka hoki atu waku mahara ki te tāima o te kōwhiori i tau nei ki roto i a tātou. I taua tāima rā, i noho ahau he tangata kōwhiri ngā tikanga ki runga i ngā marae me ngā nekehanga o taua tāima. E te iwi he uaua, he taimaha te kī atu ki tō tātou iwi, ki ngā iwi huri noa, ki ngā marae huri noa, me pēnei me pērā anei te tikanga hau hei haumaru i te iwi Māori. I taua tāima i te mea ka noho wehe tātou, anei ko aku tuara, anei tōku whānau. Nō reira e tika ana kua kōrero mai nā koutou mō te āhuatanga o te hōiho ka kawea koe ki roto i te whare pāremata, āe. Koinei te wāhi tika mō tēnā kōrero. Hoi nō ko tāku atu ki a koutou, ana, ko te whare pāremata i whai kāinga, i haumaru au ki roto i ngā tau kua pahure ake nei. Nō reira kua tae ki te wā, kua oti ngā mahi ki roto i tērā atu whāinga. Koina te kōrero a taku ngākau ki a koutou, ki a tātou. Kia tahuri atu te whakaaro me ngā pūkenga ki ngā kōrero i rangona ai i te ata nei. Ngā wawata, ngā tūmanako me ngā hiahia a tō tātou iwi. Kia kaua e pōhēhē karapu noa ki roto i te whare pāremata kāhore, kāhore. Kei runga tonu i ō tātou marae, kei roto tonu i ngā kāinga huri, huri, huri noa. Nō reira e ōku rangatira, e mea nei ka hoki atu anō au ki runga i te whakaiti. Ka nui tēnei māku. Hoi nō tāku i te mea kua wahaina mai koutou i taku ingoa ki roto i ngā whāinga o te wā, tāku e mihi atu nei, e whakaiti atu nei, e meingia atu ana kāre e kore he rārangi mahi roa tā koutou hei meinga mahi mā Pēni. Nō reira, kua rite, kua tau, huri, huri noa, tēnā koutou e ōku rangatira, tēnā koutou, tēnā, aroha mai ki waku hoa mahi, te āhua kua haere mai nei i taku whānau, hei puritia ahau ki roto i te aroha o tō tātou kāinga huri noa, tēnā koutou kia ora tātou. E ngaki keri keri i te papa e Tahuri huri e marana rongo e Whakatō whakatō kūmara e Hei whāngai i te hunga āpōpō e Pere pere taru taru ota ota e Kia tupu tika tupu rahi ngā kūmara e Raukūmara, rautangata, rūnanga mai tātou e. Whakaaro tahi, kōkiri tahi ki te rangi e. Hauhake, hauhake i ngā hua e. Ruakīkī, ruarahi, Ruakūmara e. Ngāti Hine me whakaiti, whakaiti, whakaiti e. He kūmara, he tangata, raukūmara, rautangata, rūnanga mai Ngāti Hine. Kia kaua e pāpōuri mai, kia kaua e manawa hē mai. Ka oti ngā mahi ōkawa nei, ka whakahokia atu ahau ki roto i ngā ringa raupā o te kāinga nei. E ōku whaea, e ōku kaumātua, tuakana taina, tini whanaunga katoa, tēnā koutou, e tau ana. Kōrero ki a koe. Kaua koe e noho ki roto i te whare ki te, ki te, ki te wā kōwhiringa pōti. Kaua. Me hoki wawe mai koe ki roto i a Te Tai Tokerau. Kua kōrerotia. te hāpori o Tamaki Makaurau e rua ngā wā kore rātou e hiahia ana i a koe. Maumau koe ki te noho ki roto i tērā, tērā whare. Me hoki mai. Tērā taku inoi. Hei hika ma. Kia whakaiti taku kuhu ki roto i a koutou i tēnei tau. Tuatahi ka kutu, ka kuhu rangatiratanga mai, kātahi ka hūnuku atu ki roto i ngā kōrero o te kāwanatanga. Hiki nuku e, hiki rangi e. Hikina te toki e hahau atu nei e hoehoe atu rā i te wao tapu nui a Tāne. Ko toki nui, ko toki roa, ko toki taruaitū, ko te, ko te toki nāwai, ko te toki noaitua, turakina te pou, ka rongo te pō, ka rongo te ao. Apakura tangi te wiwini, apakura tangi te wawana. Tangi kotokoto ki ō tāngata, ki ō hūanga, ko te tangi a te koto akaaka. Ko Maiki nui, ko Maiki roa, ko ia hukahuka. Ka taparere tū ki te moana, ka taparere tū ki a Tangaroa. Tūria te one tapu i Rangitoto. Tūria te tahuna tapu i Rangatatau. Tūria ke pitoria te puna mōteatea. Tūria ke utukina te puna mārakerake. Ko Kokomako e kō, ko Kokomako e kō. Ko te hau tapu ka rere ki te kāinga a Matariki. Ka tapareireia koia tapa. Ka tapakonunua koia tapa. Ka tapatukuna ki te kawa tapu a Rangi e tū nei a Papa e takoto nei. Whano, whana, hara i te toki. Haumi e, hui e, tāiki e. E te tipuna whare, e tū, e tū, e tū. Ka roa nei ngā wawata me ngā tūmanakahanga ka whakatakotoria i muri tauaroaro. Kāre he tūmanako, kāre he wawata, kāre anō koe koronga i roto i ngā tau maha. Nō reira e tū hei whakaruruhau mō mātou i tēnei rā, ā, e pupuri anō hoki i ngā koroinga a ngā mātua tīpuna i hainatia te Tiriti o Waitangi. Koia hoki tā tātou whakawhāititanga i tēnei rā. Ka tīmata au i ngā kupu tapu a ā tātou mātua tīpuna. Tēnei rā te kawe nei i ngā mate o te wā. Tēnei rā te kawe i te mate o tō mātou kōkā, a Tuihana Puke. Nō roto mai i a koutou. Ngāti Kahu tēnā koutou. Anei rā te pīkau nei i te mate o tō mātou kōkā ki runga i a koutou i tēnei rā. Me ngā mate putuputu o te wā. Tangi kotokoto ana ki a rātou ko Riro Tītapu. Nō reira, ka tautoko, kia mihia, kia poroporoākitia rātou ki a rātou, whoatu rā koutou i runga i te ara kōrero ko Parangi e te tini e te mana. Ko hoki mai rā ki a tātou ngā mahuetanga iho, ko ngā tua iho, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Te Tai Tokerau, Ngā Puhi nui tonu, me ngā kōhaorau, tēnā tātou. Tēnā tātou i tēnei rā. Kua haramai nei me taku upoko. Ina hē ana tēnei tangata ki a koutou, anei taku upoko i mua i te aroaro o te tekoteko o te whare e tū nei. Ka roa nei e aroha nei ki tēnei iwi. Ko taku wahine no roto i a koutou. Aroha nui ana. Ko oku tamariki no roto i a koutou. Ngāti Rangi, Huritaniwha. Ngā Puhi nui tonu, Ngāti Hine. tawatawaenga kei waenganui i a tātou tēnei rā te here. Inā e hē ana awahau ki a koutou, waiho au he ike, he ika o te ati. Kia tare anō hoki te waka Māori, te kawe, te pīkau i ngā wawatatanga me ngā koroingo. Ka tiki ake au i ngā kōrero. Ka taiho ake. Ka tukuna te aroha a Debbie ki a koutou i tēnei rā. Kei rō hōhipera tana hoa tāne. Ma te taumaha nei. Koia hoki tāna e karetarea te whakakanohi nei ki tēnei kaupapa o tata. Ā, tona tāne no roto i a koutou. He Shelford, ehara i a Buck. Might sound like it. Engari rā, koia hoki te aroha a Debbie ki a koutou i tēnei rā. Na te taumaha tana hoa. Ka tiki ake au i ngā kōrero poropiti whakamutunga a Kawiti. E te whānau, i pakanga au ki te Atua i te pō, heoi kīhai au i mate. Takahia tō riri ki raro i ō waewae, kia ū ki te whakapono. Pō ai Pākehā koutou a muri. Waiho kia kakati te namu i te whārangi o te pukapuka. Hei konei tahuri atu ai. Kei takahia te papa pounamu a ō mātua tīpuna e takoto nei. Titiro ki te taumata o te moana. I pakanga au ki te Atua i te pō, heoi kīhai au i mate. E te Pīhopa, nāhau anō hoki i here te pito whenua ki te pito rangi. Kia ngāwari ake te pito tangata te noho tahi nei i tēnei rā. Nō reira tika tonu kia whakamoemiti, kia whai korōria ki tōna ingoa tapu. Takahia te riri ki raro i ō waewae. Koinei hoki tētahi o nā kaupapa kua whārikihia i mua i tā tātou aroaro i tēnei rā. E Eru, tēnā koe. Tēnā koe te whakatakotoria o ēnā kōrero ki runga i te wāhi tika. Kia tarea tātou te kōrero i wēnei kōrero. Me te mihi. Koinei te wāhi tika hei kōrero i wēnei kōrero. Ko takahia te riri ki raro i ō waewae. Engari kei te ū tonu te whakapono. Kei te rongo atu au i te riri. Kei te rongo atu au ahau i te mamae. Me te māia hoki ki te tū i mua i te aroaro o te iwi ki te whakatakotoria o ēnā kōrero. Takahia te riri ki raro i ō waewae, kia ū ki te whakapono. Kei te mihi. Kei te mihi. Ko koe anō ki hei waha kōrero mō tō koka. Kei te mōhio au i ngā mahi hēhē o tēnei whare me ōna ture e ngaua kino nei i a tātou. Ka toromi wētahi o mātou ki roto i ngā ture nei. Koia hoki te āhuatanga o te whare, a te pūngāwerewere me te rūrū e kōrerohia nei koe. I kōrero atu au ki a Mane i te Tūrei, i tēnei rā ko te Taite. Me te mea anō hoki ki a ia, i te whakatūnga i te hui ki Kohiwhata, kāre i whanga mai kia whakaaetia mātou ki te hui rā nō te mea i wehewehe te nui o mātou ki kaupapa kē. I tuia anō hoki te ngutu nā te. Kaua e kuhu mara rānei. Ko wētahi i tāwāhi, ko ētahi kaupapa nui ki roto o Taranaki. Ko ia hoki. Engari ka puta te pānui mō te hui nei i mua noa atu i tō mātou whakatikatika i a mātou anō kia tika rā te kuhu ki roto i a koutou. Kia kauaka mātou e kuhu marara nei ki roto i a koutou. Nō reira, kia aroha mai. Kia aroha mai. Kei te kaikā tonu mātou ki te kuhu ki roto i a koutou. Engari kia tika rā tō mātou whakariterite i a mātou, kia ngāwari ake tō mātou kuhu, kia tika te kuhu ki roto i a koutou. Ka takotoria wēnei kōrero ki mua i te aroaro. Ko wai Pākehā koutou i muri? Ki te raruraru te Māori, ka heipu mai te taumaha ki runga i a tātou anō. Kātahi anō te iwi rekareka te kōiwi Māori, ko tātou anō. Te kai i a tātou. Pai noa ngā raruraru, engari pai noa kia raruraru tātou ki roto i tō tātou ake whare. Ki te puta atu te raruraru ki te ao, kua oma te hōiho. Kua oma te hōiho. E kore tarea te reinahia te hōiho. Nō te mea kai te pākete o te hunga pāpāho, kei ngā matimati o te hunga kai runga rorohiko, Engari ko tae mai rā ki te wāhi tika hei kōrerotanga mā tātou. I mua i te aroaro nōku tīpuna i whakarākaitia. Pō ai Pākehā koutou i muri. Māmā noa te kīia nei, ka pōti mō tēnā, mō tēnā, mō tēnā, mō tēnā. Ka roa nei ngā rōpū nei i roto i taua whare rā, kei raro tonu tātou e putu ana. Kei te pīrangi tātou te hoki atu ki tēnā rua. Kāre he tātai whika e kīia nei ka tarea te tīni i tēnei kāwanatanga ki te kore ko te Pāti Māori. Kāre he tātai whika ko puta. Kei a koutou, kei a tātou. Me he mea ka tutuki pai ai tērā. Ki te tahuri atu, ki te tahuri atu, ka waiho mā ngā pāti kā roa nei i roto i taua whare rā e whakaparahako nei i a tātou. Hei whakaarotanga mā tātou i tēnei rā. Kāre he pāti tua atu e mea ana kia whakapaua ko te Tiriti o Waitangi koroti i te ture. Kāre he pāti tua atu e mea ana kia whakapaua ko te Tiriti o Waitangi koroti i te ture. Karekau! Wētahi kei te mirimiri haere i ngā tahataha. Korero mai mo te pru, korero mai mo te whero. Ko tētahi, māmā noa, mārakerake te kite i te kaikiri. Kei runga te kōrero, kei runga te rahurahu. Tētahi he mea huna, kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Mā koutou e whiriwhiri ko wai, ko wai rā. Waiho kia kakati te namu i nā whārangi o te pukapuka, arā te namunamu. Koinā hoki tā tātou hīkoi nui ki roto o Pāremata. Tēnei kāwanatanga kāre anō ko kite I te tino kakati i te namu i ngā whārangi a te pukapuka ki tēnei kāwanatanga. Hei konei tahuri atu ai. Hei konei tahuri atu ai. I tēnei tau ka tarea te whakatutuki i tērā kōrero. Nā te aha? Kei takahia ō koutou, ō tātou tīpuna i te papa pounamu. Ngā mātua tīpuna e takoto nei. Ngā tīpuna ka roa nei e kōrero ki runga i tēnei marae ātea o tātou. Titiro ki te taumata o te moana. Ki te titiro tonu tātou ki te riri kei raro i ō tātou waewae. Ka mihia tātou i te taumata o te moana, te āpōpō o te ao Māori ka roa nei e whanga nei a tātou, a tātou mokopuna. Ki te waiho kia takahia tonu te riri ki raro i o tātou waewae, ko o tātou upoko kei te titiro ki o tātou waewae. Kua tae te wā me hiki kia titiro ki te taumata o te moana, ki te tātua o te kāhu, ki te āpōpōtanga o te iwi Māori. Tēnei mea te kotahitanga, he uaua. Mehemea he ngāwari, he ta, o tātou mātua tīpuna ka tutuki i a rātou. Engari, me kaikā tonu tātou, me ngana tonu tātou. Me ngana tonu tātou. Nō reira, kāre au te pīrangi te haramai ki konei ki te tātā i a tātou, e kāo. Engari te whakatakoto i ngā kōrero tika ki runga i tēnei marae o tātou. Te tōia mai anō hoki ko ngā kōrero a ngā mātua tīpuna. Hei āta wetewete, hei āta wānanga mā tātou. Mō te taumata o te moana, ka roa nei tātou e wawatatia nei. E Mū, tēnā koe, e hoa. Ātaahua te whakatakoto i ngā kōrero i tēnei rā. Ka rongo atu ā, i a koe e kōrero pū ana, ā, ka āhua mataku kē au. Ko te pū ka haramai i roto i a mātou. I Te Tai Rāwhiti. Whetu Matarau. Anei ko tae mai. Ko te hikurangi, hikurangi nama tahi nama rua rānei ko tae mai. Me te tawatawaenga kai waenganui i a tātou i wēnā kōrero. Na ka whakamoetanga. Tō mātou tipuna Piripiri, Piripi Taumata Ākura ka haramai ki roto i a koutou ka whakahokia ko te whakapono ki te kāinga. Koina hoki te wairua ko kawe nei e au i tēnei rā. Nō te mea e hoki a Piripiri Taumata Ākura ki te wā kāinga, ki te kīia nei ki te iwi rā i a rātou e whai pū ana ki te hoki mai ki te ngaki i te mate. Kāo. Ko hoki mai au, ko te pukapuka kei tēnei ringa, ko te Rongopai. Koinā hoki ka whakaritea te moemoeatanga ki waenganui i a tātou. Ko taku koroua Hōri tētahi. Anā taku kōkā e noho mai rā. Nāna hoki te kaki o te whare e tū nei. Me te nui o ngā honohonotanga, ngā whakapaparanga. Nō reira e Mū, tēnā koe. Hōne! Pāpā Hōne! Tēnā koe e Te Whānau-a-Apanui. Koinā hoki taku pai, ka haramai ki konei ko Te Whānau-a-Apanui kei te mihi mai ki Te Whānau-a-Apanui. Mehemea kei te whakarite mai ko wai te hikurangi nama tai, nama, nama rua māna e, e kōrero ki a koutou. Engari tēnā koe me te pakeke o te whakatakoto i ngā kōrero. Ki te kore tarea te iwi nei ki te kapo ki te wairua o te kōrero a te pakeke, ko ngaro i a tātou te wairua Māori, te whakaaro Māori i roto i a tātou. Nō reira, tēnā rawa atu koe e koro. E te Tumuaki tēnā koe, e Waihoroi tēnā koe. Ka ara mai koe ki te kohikohi i a mātou whakatikatika i a mātou ka puta i te kuaha haeta kua rerekē kē te kawa o tēnei marae. Ngā Puhi Kōhaorau tēnā koutou. E hika mā, kotahi nō te, te hoariri i a tātou, ehara ko tātou anō. Ka roa nei tēnei iwi e kai nei i a tātou. Ki te kore te Pāti Māori, mā wai rā? Mā wai rā? Waiho tēnā whakaaro ki a tātou i tēnei rā. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Whangarei! Whangarei! Hīaha! Rūhukatataki mai Tamareo! Tūrakawī! Tama Urukawī! Rūrei ana Reiti! Rūrei ana Tākeia! Rūatatai a Taue! Hikohi ko Tauira Papa Te Rawhiti! Heke heke ana ki runga Waitangi e! Heke ai tāu e! Tākaka ngā kupu Heke ai tāu e! Tākaka ngā kupu Heke ai tāu e! Kei mate au e! Heke patapu au e! Koinā anō te mahi e toe ana he tuku i te koha. Ahakoa nui taku koha ki a Ngāpuhi, horekau he aroha mai i roto i ngā āhuatanga pōti. E te pae, e tama, e mutunga, puhake ana te aroha i roto i te ngākau. Ka kite mātou i a koe e tū ana, e mau ana i te ngeri, i te kōkā o ō tātou whainga o Ngāpuhi. Ka whakarongo mātou ki tō reo, ka hoki ngā whakaaro me ngā mahara ki te tātai o tēnei whare. Ko te tumu kōrero, ko Rāhiri. Ko te tumu o te whare, ko Rāhiri. Tā Rāhiri, ko Uenuku Kuare, whakatūpato i a Pāpā mā kei whaka. Ngā tamariki. Tahi ka puta ko Maikuku, te kahurangi pūrotu o tēnei kāinga ake ka moe i te tupuna nō roto i ahau i a Muriwhenua i a Hua. Ka puta ko Te Rā, Ngāti Rāhiri, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tā Te Rā ko Kāmama. Tā Kāmama ko Tango. Tā Tango ko Te Mano. Tā Te Mano ko Te Kaiteke te tohunga o tēnei kāinga. Me tana poroporo piti, tana kupu matakite i ōna haerenga me Hongi, he pēnei, Whakamaua horo iwi, whakatikitiki i waho rā, he kauwau, he kauwau, He kauau noho tūhū noa e. Ki te kūrae i Waipapa, he reo ā-manu kei te hau uiui nō rapurapu nō kei hea te waha tangata. Kei te pōkē, kei mitia, kei kāoreore, kāore kei taea mai tē puke pēhia ai te riri. Te kupu matekite o tō tupuna te Kēmara mōna i moemoeā ai mō te haerenga mai o ngā Pākehā ki tō tātou motu. Koia te kawau i poropitingia ai. Nā reira, Ngāti Rāhiri. Koutou e pupuru nei i te mauri o ō koutou tūpuna hei reo mō tātou katoa o Te Tai Tokerau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Iti noa iho ēnei kupu, mea ake nei ka tū ngā aporei o ngā rōpū tōrangapū, engari e Hōne, tēnā koe, I fear I might have to find a new tailor. Our sartorial, our sartorial style might match, brother, but I can assure you our politics don't. Me mihi ki ngā taitamariki nāna mātou, tātou i whakatau i tēnei rā. Ngā kaihoe waka me ā tātou taitama tāne ā ngeri, ā tūtū ngārahu. Whakaaro i waenga tonu i ahau, i a rātou, i a wai atu rānei. Nā reira, waiho ko te roanga o ngā kōrero kei ngā aporei, koia tēnei he whakatutuki, whakamutu i te wāhanga ki ngā mihi whakaritea hei tūtūranga mā mātou whakautu i ngā kōrero kei waenga tonu i a koutou mō tēnei tau. Nā reira, wāhine mā, e whakaora mai ana i te waiata. Te waiata i hopukina ai e te tamaiti a. Ngā waiata mō te taenga mai o te whakapono i roto i te ringa a Ruatara. Tēnā koutou noki e waiata nei i te pao a te kēmara, ko E Rere Te Ao, he pā, he pao nāna i tito i tana hokinga mai i te tonga me Hongi mā. He oranga ngākau ka kite mātou i a koutou kua whai kaha ki te whakaora mai i ērā manatunga o ērā kōrero homai ki a tātou mai i ō tātou whainga. Nā reira ki ngā upoko o ngā iwi, ki ngā kanohi e pupuru nei i te mauri a Waimirirangi, ngā tuāhine, ngā whāea, tātou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E tātou mā, tēnei waiata, he waiata e mōhiotia whānuitia ana, taihoa ake nei ngā hari, taihoa ake nei ngā mōteatea. Taihoa ake nei te haka, kua oti kē te haka i te kōtiro a John Tamihere ki taku tamaiti nō Te Aupōuri, me waiho au tēnā take ki reira tārewa ai. Engari taku kupu mutunga e Peeni, tēnā koe e tama. Kaua rawa atu koe e tuku i tō wairua, i tō manawa rānei kia pēhia ki raro. Peeni, you're not the first Māori from Tai Tokerau to leave the Labour Party, bro. And I just might leave that right there. Tūtira mai ngā iwi! Tūtira mai ngā iwi, aue, tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi, aue, tātou, tātou e. Whaia te māramatanga me te, me te aroha e ngā iwi, kia taputapu tahi, kia tau tahi rā, tātou, tātou e. Tātou, tātou e, i aue hi. Take that back up there. Ka mihi taurangi atu ki te tini kua moe e, ki te iwi nui tonu e arohatia nei e. Kua ū mai ngā waka ki te pō. Tihei mauri ora ai. E tautoko ana ngā mihi kua mihia mai ki a koutou i te ata nei, nau mai, haramai, hoki mai. Haramai ki te moana pikopiko i Whiti, haere mai ki Te Pēwhairangi, haere mai ki Waitangi, haere mai ki Ruarangi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. It's my privilege to add a few words of welcome to the pōwhiri, the reo wahanui that have uh, welcomed you here today, on, and I add my words on behalf of the Waitangi National Trust. We've been here for many years now, coming up to 100 years, welcoming people here at the Waitangi National Trust, the treaty grounds, the home, traditional home of the mana whenua, Ngāti Rahiri, Ngāti uh, Kawa and Matarahurahu, and the territory of Ngāpuhi. We welcome people every single day and we talk to them about the treaty. Our staff here, our team here, will speak about the history of the treaty to everybody that comes, be they from Aotearoa or international, and we welcome you all. And we welcome you to spend time here today. There's only one reason that there will be tens of thousands of people coming in over the next few days, and that is to honour, respect, and uphold the covenants of Te Tiriti o Waitangi, and we invite you to spend time here. It's my privilege to open the next part of this morning's welcome, where the Pai have given time to the leaders of the parties who have not yet been able to speak in the, uh, according to the tikanga of the pōwhiri. They have made a time for you to be able to add your words. And so I won't take a lot of time other than to open this session, but also to remind you of the theme that Waitangi National Trust has set for us this year, which is Mō Tātou Mā Tātou, and Minister Tama Pōtaka referred to it in his whaikōrero. The reason that we set that theme is that it speaks to a future that is for all of us, a future where we all see ourselves reflected according to who we are and what our identities are, a future that was set out for us in the covenants made in Te Tiriti o Waitangi. And we believe that the only way for us to be successful in this country is to go forward together according to those agreements. Mā tātou, a future that is created by all of us. And we speak to you today and ask you and invite you, when you speak, to talk to us of your leadership and your vision and your intentions as leaders who may or may not be in the new government that will be formed, and how you will create and take us all forward into a future that is for all of us. So I welcome you to do that with the underpinning philosophy of, the, of manaakitanga, which has been uh, extended by Ngāpuhi today to you, and that we invite you to extend in the spirit of your kōrero. Manaakitanga being the agreement to uphold the mana of one another, the respect that we extend to one another, and please uh, take your time but tell us about who you are as leaders, what your intentions are for all of us, and how you will take us forward as a nation together because we cannot afford to waste time fighting each other. We cannot afford to waste time tied up in courts and various other things. We've been doing this for a long, long time now, and we're in a, a, a globally uncertain world. The way that our country will progress well is if we. progress together. So we invite you to speak to us now. And uh, well, I was given seven minutes, I've probably exceeded that, but um, as good leaders, I'm sure we know how to be succinct. Um, speak to us in the spirit of the wairua of Waitangi, the dignity of this house that stands before you, and of Busby's residence, the first British embassy in Aotearoa. We're here to hear you and we invite you to speak. Nā reira tēnā koutou katoa. Just to add, sorry, you don't have to have a waiata. We've, um, we've, we've invited you just to make your speeches. Have a waiata at the end if you like, um, but it's not necessary. Tihei Mauri ora! Te whare e tū nei, te whare rūnanga, tēnā koe. Te papa e tā koutou nei, tēnā koe. Tātou katoa te hunga ora, tēnā koutou. E nā mana, e nā reo, rau rangatira mā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. I was told as the first of the leaders speak to speak today that I would be the, uh, the wave breaker. No pressure. I'll do my best. As we gather here 186 years on to celebrate the signing of Te Treaty o Waitangi, we do so with one eye on the past and another eye on the future. Ka mua, ka muri. We walk backwards into the future. We recognise that our history, our shared history, all of that history, the good, the bad, and the indifferent, is the foundation upon which we will build our future together. And so we recognise all that has gone before us and all the people who have gone before us as well. I first came to Waitangi only 18 years ago as a brand new Member of Parliament. And our Labour team was led onto Te Tiriti o Waitangi Marae by Parekura Horomia and Shane Jones. Some things have changed and some things have stayed the same. As we were gathering to head on to the marae, we were carving up the waiata and somebody said, Shane Jones sings his own waiata. Some things haven't changed. I want to acknowledge all of the Māori members of Parliament that I've had the privilege of serving alongside in the House of Representatives in Wellington. Those from my party, from the Labour Party, and I acknowledge all of them for their leadership. But also those who have sat on the other side of the House, and I acknowledge all of them as well. And I share a very non-political observation with you that it isn't easy to be a Māori Member of Parliament. Doesn't matter which side of the House you're sitting on. And I respect the path that all of our Māori Members of Parliament walk, and I thank them for that. I particularly want to acknowledge uh, my friend Peeni Henare. Uh, Peeni, our hearts are heavy today. Uh, we know that we are returning you to your whānau here in the north. Uh, but we know that you are still part of our whānau too. And we know where to find you. Over the years that I've been coming to Waitangi, I've come with my ears open to listen. But not just to listen, but also to hear. And that's a message that I've heard quite a lot in the time that I have been coming. The importance of listening to learn and to understand. There are some themes that come through year in and year out that really matter and that I want to reflect on today. Kotahitanga, the theme of unity, is brought up every year and we talk about that a lot. Unity, though, doesn't mean being the same. It doesn't mean thinking the same. It doesn't mean having the same views. But it does mean being able to come together. and move forward together as a country. Kotahitanga is a foundation that New Zealand has been built on. And we haven't always honoured the spirit of kotahitanga, but it is a powerful platform for us into the future. I've learned a lot about manaakitanga. Manaakitanga is reciprocal. It goes both ways. And I've always experienced an incredible spirit of manaakitanga here at Waitangi. It's always been somewhat frustrating to return home and to see how Waitangi Day is reflected to the rest of the country, to those who are not here. Because so often that reflection doesn't capture the spirit that I've experienced, the warmth, the aroha, the manaakitanga. And of course, kaitiakitanga is also something that is so relevant to us now. None of us are here forever. We don't just make decisions on behalf of ourselves and on behalf of current generations. We do so recognising those who have come before and those who will come after us as well. And those three very important values we've seen reflected. Severe weather events, the one in 100 year weather events that now seem to be one every couple of years, where we've seen marae opening their doors and sharing manaakitanga with all those in need. But we don't just see that in times of adversity, we see that all of the time. And we should recognise that that's not something that's new, that's something that's always been there. And we should acknowledge that. And we should be grateful and show gratitude for that because it matters. We can move forward together as a country without being the same and without trying to pretend that we're all going to be the same. That's what Te Tiriti o Waitangi is actually, in my view, all about. It's the foundation on which we can all exist here together. And we can create a shared future together whilst recognising our differences. But I reflect on the value of kotahitanga, and one of the observations that I have as a Member of Parliament is where we come together as a country with a shared commitment to do better, we can achieve incredible things. And I think about the treaty settlements area where successive governments of different stripes have made progress. And we've done so in the spirit of bipartisanship and the spirit of unity. We've got a way to go to achieve that same kotahitanga when it comes to more contemporary issues around Te Tiriti o Waitangi. Because the treaty isn't a historical artefact, it's something that we still have to live up to today. It's a promise that we have all made to each other that we need to keep living up to. And we've still got more work to do there. And we're more likely to be able to do that when we come together and work together to be able to achieve that. It's election year. You probably won't see the best of that in the next few months. But however the election pans out, we have to be able to come together afterwards. And I hope that that spirit of kotahitanga will be a bit more prevalent in the next parliament than it has been in this one. Because it, we owe it to all of us to do a better job of finding a pathway forward together than what we have seen in recent times. Last year, I concluded uh, with the whakatauki about the, the boy and the starfish, how every individual can make a contribution and make a difference. And last night, as I was sitting and staring out over the bay, I was reflecting uh, what an appropriate way, an appropriate whakatauki might be to finish today. And I look at the headlines from around the world and all the uncertainty and all the polarization and all of the division. And so I thought I would draw inspiration not from Aotearoa here, but from a place that is far more divided than Aotearoa, that's finding it so much harder to find common ground. And I would draw on a whakatauki that comes uh, from Native America. And that is uh, a story of a grandfather and a grandson walking in the forest. And the grandfather says to his grandson, Inside me there is a major battle raging. It is a battle between two wolves. The bad wolf represents hatred, jealousy, envy, fear, and division. The good wolf represents unity, love, togetherness, compassion, kindness. And the grandson says to his grandfather, Which wolf will win? And the grandfather stops, puts a hand on his shoulder, and says to him, The wolf that will win is the wolf that you feed. I've thought about that an awful lot since I read that. And I think that's a really important question for us to ask as we cast our minds forward 14 years from now to those who will be gathering here 14 years from now on the bicentennial of the signing of Te Treaty o Waitangi. What they celebrate is going to be determined by the wolf we choose to feed. That's right. If we feed the good wolf, they'll have a lot to be proud of because we can achieve a lot in that 14 years that will be worthy of celebration. So that is my commitment to you. From the years that I have been coming here, I'll keep coming back and keep listening and keep learning, but always trying to feed the good wolf and not the bad. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Mā wai rā e kauri mā te marae i waho nei, mā te tika, mā te pono me te aroha e. I hold on to this tight. E na mana, e na reo, e na iwi, e rau rangatira ma. Tena koutou, tena koutou, tena koutou, tena tatou katoa. I'm proud to be here celebrating the 186th anniversary of the treaty being signed just over there on these grounds. And I show up because me and my party care about this country. And we care about liberal democracy, the idea that each person has an equal right over political decision making in this country. And we also enjoy a free and open debate about what our future should be. And someone has to come and deliver that message because the comfort that we enjoy in our lives is thanks to that liberal democratic order. And I'm always amazed by the myopic drone that colonisation and everything that's happened in our country is all bad. The truth is that very few things are completely good or completely bad. And I heard this in some of the earlier speeches. We sat and we politely listened and participated in Te Reo Māori with Tikanga Māori, and we heard that our government has no care or love for Māori. Give us a break. This ceremony every year is proof of what we can do together uh, as a country. And let's acknowledge the simple truth that this society is one of the most successful that we've ever had. There is a lot of positive that we don't always hear. Without acknowledging these basic facts, without acknowledging that nothing is either entirely good or entirely bad, it's very difficult to make progress. This morning I was in the dining hall of the Waitangi Copthorne, and I was surrounded by all the good and the great, mainly the people over there. And someone said to me, This is like Māori Davos. The queue stretched round the corner and you couldn't get a flat white for any money. And I thought, here's me, just a poor boy from Whangarei. Last year my message was to challenge elites to the outspoken opponents of government policies. How do we actually go together and what is actually needed by the people who are most in need in this country? It's a call for a liberal democratic framework with the same rights and duties, a call that was found in our treaty, whether we like it or not. Now, my political radar told me that it wasn't a uniformly popular message. However, a message being popular doesn't make it true, and nor does a message being unpopular make it untrue. The truth is that our government has just got on with fixing what matters. And we've counted so many ways, I'd like to rehearse just a few. We can proudly say that crime is down across the board. And it always astonishes me when people believe that being tough on crime is somehow anti-Māori. Tell that to the Māori who are disproportionately victims. I'm proud that we live in a society with fewer victims than two years ago, no matter who those victims may be. And the most vulnerable victims are children. I couldn't be prouder to stand with our Minister for Children, Karen Shaw, someone I call a true New Zealand hero. She's the first Minister of Children to visit all but one of 58 Oranga Tamariki facilities. Crime in those facilities is going down, and this week she signed a landmark agreement with Ngāpuhi to actually do things smarter together. You didn't expect that, did you? But that's what an ex Minister for Children is doing. Fixing what actually matters, making sure that they're safer in facilities than when she started. And up and down New Zealand, communities are discovering education can be different if they do it themselves. We've got charter schools for children with autism, teaching French, classical education, Pasifika schools, and a growing number of Māori charter schools, including the wildly successful Te Rito up north in Kaitaia. That for us is tino rangatiratanga for all, just as it should be. Resource management law is being replaced so it's easier to build. But it's not just about building houses, it's about building the roads and the pipes, the pumping stations and the treatment stations that connect them together and allowing more aquaculture and mining so there's a job that you can actually go to. But the resource management form, reforms are also a challenge on a day like today and for some of the people that I've heard earlier. What is more important to a young person starting out in life? Is it having an education, a job, a place to go, and a road between them? Or is it the right of some distant relative to object to that progress taking place? That is the challenge that the resource management reforms will put to some people here, and we're proud to bring it. In healthcare, we're funding more medicines than ever. We're processing them faster and we're getting people vaccinated quicker so third world diseases don't return again to our shores. That is real progress. But it's because the government is setting targets and hitting them, because we believe it's efficiency that matters, not dividing people into identities that they never even chose. I could give you more examples, but I trust you get the picture. I'm proud to be part of a government that's driving that efficiency on a foundational value that each New Zealander has equal rights, that we each have the right to one five millionth of the opportunity that this great country has to offer. And that ratio doesn't change if your ancestors were the first settlers or the last settlers. It's our common humanity that truly binds us together. But it should also be noted that a system of equal rights can include equal rights to live on your own terms. And our party's values that each person should be able to choose how they live is more in keeping with the idea of tira rangatiratanga, real self-determination for people as they choose to live, not as they're told that they choose to live. Our common humanity is greater than the superficial differences that some will try to amplify for their own purposes. And we see it in charter schools. We see it in Oranga Tamariki. We see that it is possible to live together. and be different based on a constitutional foundation that says at some level we are the same, but how we choose to behave each day can be different. And what to make of the Treaty Principles Bill? I can tell you that ruling out the bill or voting it down was a Pyrrhic victory. There are many significant bills in our history that took a few goes through Parliament before they passed and became the way that things always were. And I predict it'll be the same with this one because it's easy to defeat a bill, but the only way to defeat a principle is to have a better idea. And I'm yet to hear the opponents tell us a better idea than a liberal democratic society with equal rights for all. Those principles are not only the principles that our government is operating by each day, but the ones that will one day define the treaty in modern law. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. I'd like to finish by thanking the Waitangi Trust Board who do a wonderful job. Often don't get credit and many people don't even realise that they're a private trust. So thank you for putting on another wonderful day. See you later. E ngā mātua, e ngā karanga maha, e ngā hoa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Bishop, thank you for your message and the blessing. It was a sublime moment of the greetings and welcome. Thank you for reminding us what we're doing here and that there's a higher force that's in control of our lives. For a while there, we could have been persuaded otherwise. You know, for over 70 years, back in Dobby Pike's time, some of us been coming here. We know what the traditions are. We know what the speaking rights are. We've been around a long, long time. But of course, back then we came to celebrate and commemorate a great event, which, as Fenna Cooper said, at a famous uh, event when uh, she uh, began in 1975, and very few people here remember, is a major land case south of here, where the Ngāti Wai Land Retention Committee is up against the then Labour government and the Whangarei Council. Do you remember it? Well, I do. Because we started the protest that led to her saying one night at Pātua, I know what I'll do, I'm going to have a Maori land march. Some young people here better remember some history and don't get up and insult some of us, because we're not going to take it. Get that clear. We didn't come here to be insulted. In fact, we didn't come here to talk about politics. There's 365 days a year. You got uh, Easter, you got Christmas, and you got Waitangi. Perhaps that's enough, right? The other 362 plus you can spend on politics. But there's some young pup out there shouting because he doesn't know what day it is. And back in the old times, his elders would have told him to shut up and not be here. That's what I believe when you talk about uh, tino rangatiratanga, it's the, the chief speaks, his words is gospel. Not every Tom, Dick and Harry walking here one like they did this morning and treating us this way. So please, when we come here, could we get back to talking about the long-term interests of people who came together to form one country, one nation? Who said that? Well, Apirana Ngata said that. Pomare said that, Buck said that, and before him Carroll. People far closer to the event. Or, and dare I say it, a man called Henare that I was young enough to learn under many, many years ago, his Penes grandfather. Those are the realities, and not this new. Trumped up stuff from second rate university students and lecturers who think that they're going to, no, they, they think they're going to recreate history and persuade the rest of us. Oh, no, you don't. You're never going to win that way because there are no facts to it. You're never going to win that way because you got no facts to your side. I, th- I think a man like Ngata, who holds the record as a law student who got a degree in two years flat, that's New Zealand's record, might know a bit more than you. And some of you over there. So here comes the point. When we come here next year, please celebrate what we're here for. Oh, and by the way, there's a major event coming very shortly. And if you've understood the circumstances internationally, we're in a very troubled and trying world. But there's great changes happening abroad, and they're happening right here. And if I was you, I'd get on side of those changes right here, right now. I'll make a statement to some of you who made speeches today. There'll come a time and soon when you'll want to talk to me and my party far more than want to talk to you. Kia ora tātou. What now, my love? now that it's over. Here we go. Have a great Waitangi. Me aro koe ki te hā o Hineahuone Mai i te tīmatanga Ko Papatūānuku te whaea whenua. Ko Hineahuone te ira tangata tuatahi he wahine. Me aro koe ki te hā o Hineahuone mai te tīmatanga. Ko Papatūānuku te whaea whenua. Ko Hineahuone te ira tangata tuatahi he wahine. Nei rā te mihi aroha ki a koutou te haukainga. Nō mātou, nō tātou te honore, te tū kei mua i a koutou. Nei rā te aroha, tēnā koutou. Whaea Hilda was absolutely correct and hers as another wahine voice of the north is the voice I go to instantly with my kōrero. Ona te tiriti, it's not hard. That was her kōrero. Aye, tika tāna. That was her kōrero to us all and we have heard so many of our tāne voices today, I stand here to continue to uphold te reo o ngā wahine. I stand here wearing the korowai, and korowai it is. I stand here wearing the korowai of my hapu o Te Hikutu, o Hokianga. Nei, tēnei te mokopuna o Hokianga o Ngai Tūpoto o Te Hikutu. Nei, tēnei te mokopuna o Hokianga o Ngai Tūpoto o Te Hikutu e mihi kau ana ki a koutou. And alongside mine and Willie's Ngāti Porou taha and my Ngāti Tahinga taha. I stand here as a wahine Māori co-leader of Te Pāti Kākariki to affirm what Whaea Hilda laid out for us all from the start. Ona te tiriti, it is not hard. It is political decision. And as Te Pāti Kākariki, I am proud of the long-standing and enduring stands that we have continued to take to uphold the mana motuhake of iwi and hapu over their lands, taonga, resources and people. Right back since even before, over 20 years ago, when the giants, the rangatira of our Green Party, before the Party Māori was even formed, were the only party in the 2004 Foreshore Hikoi to meet the people, the masses, to uphold Te Tiriti. Our Pākehā rangatira of this party stood out there with their sign, Ona Te Tiriti, over 20 years ago because we know that. I riro whenua atu me hoki whenua mai. Me hoki whenua mai. Land back is absolutely core to ensuring that all people, including our whānau Māori, have housing. That all people, including our whānau Māori, have what they need to live good lives. That all people, including everyone, everyone's mokopuna, can benefit from a taiao that we have cared for for generations, that all people can continue to receive the goodness of moana, because we have upheld the authority of iwi and hapu over their lands to be kaitiaki that we were born to be. Te Tiriti. Over their lands to be kaitiaki that we were born to be. Te Tiriti is unity and is the way forward for our nation to do great things and more and more of our generations are acknowledging this. We have seen this. The mandate is there for people to be brought together under the beautiful taonga that Te Tiriti has always offered us. Simply a way for peoples to take the best possible care of each other. That has always been. No matter how many times our land has been stolen, our nanas have been beaten for speaking their own reo, our people have been kept in poverty. No matter and despite all of that, what happens? We turn around immediately, our marae, our hapu, and open up generosity and well-being to all, as we have just seen through the climate change weather impacts that are impacting our people up and down the motu. What has happened? Our marae have opened up their whare and their hearts to everyone. We have the blueprint, we always have. And Papa Wazi, who gave the tono, who said to us all as political leaders to come here to be statespeople. I cannot stand here and be a statesperson if I am not telling the truth and acknowledging that with all the niceties that we exchange here, our people are feeling that this government has continued to trample over te ao Māori, te tiriti, taiao, and people who are struggling to just survive every single day. But who is benefiting? Corporate, uber wealthy few. That is who. And Papa Wazi, I have to stand here as a statesperson and say that. I have to be honest to our people and acknowledge that. However, where we see the hope is again with our people, with our communities, coming together to say, don't you dare try and remove tiriti principles from our kura. Don't you dare try and put through legislation that takahi all over our taiao. Don't you dare try and remove treaty from who we are, because it is who we are. And upholding the unique status of tangata whenua, not just land back, but the resources and the authority that go with it, are the way to ensure that all of us that all of us are living. Because what have our people seen and experienced, and actually from successive governments, is wages that are not keeping up with the cost of living, is the highest unemployment rate that we have seen in over a decade, is more and more people struggling to find a home and a kainga, is more and more whānau not able to afford to put kai on the table. Te Tiriti is about equity and unity and care and dignity for everyone. And I am proud to stand here as Te Pāti Kākariki. We will continue to uphold our obligation as a Tiriti Party, not the least with the beautiful announcements that Tiano made today of wahine who are grounded in their community, who have upheld te tiriti mahi at hapu, whānau and iwi level all of their lives, like Huhana ki Te Tai Tokerau, like Tania ki Waiariki, like Heather ki Ikaroa Rāwhiti, that is simply a sign of Te Pāti Kākariki continuing to hold the line as we always have on honouring te tiriti, te mana motuhake me te tino rangatiratanga, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Horoia, horoia, e te ua. Whiti, whitia, e te rā, e te rā. Mahe ake ngā raruraru, o raruraru. Makere ana ngā here. E rere. E rere. Wairua e rere. Ki ngā ao. Ki ngā ao o te rangi. Whiti, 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 whiti rā. E te rā. E te rā. Mahea ake ngā. Raruraru. O raruraru. Makere ana ngā here. Makere ana ngā here. Raro i te aroha, tēnā tātou katoa, kia ora. Ā, tēnā tātou katoa. Hoi nō, mihi atu ana ki a tātou i tēnei wā. Haere mai koutou, hoki mai koutou, ā, tēnā tātou katoa. He reo anō tēnā te reo o te wahine. E pono ana tēnā, tautoko mārika te kōrero mārama. He reo anō, he whakaaro anō, he tinana anō, he rerekē ki wā tātou tāne, ahakoa te ataahua. So, just to say this, if I may, this spot here, this is a, he taumata anō tēnei. This is a different taumata, te taumata o te wahine. So it's a privilege to stand in it ki te kōrero ki a tātou i tēnei rā tonu. A tēnā tātou. Um, you may not know me, so here it is. My name is Mariameno Kapa-Kingi, and I'm responsible for the boy that stood before, the young, mighty boy Eru Kapa-Kingi. And so to, to speak to that, he is responsible for leading Te Toitū Te Tiriti. Not an accident, right? And I want to and I want to make that point. And I speak in a not in a prideful way as much, but just to make the point that māmā, wahine mā, ngā, ngā paraikete whero, kei a koutou, kei a tātou, kei a mātou te tikanga. Kei a mātou te wahine te tikanga. Wena, so i tū i runga i tērā take ki te kōrero, ki te mihi atu ki ngā wahine, ki te mihi atu ki tēnei taumata, ki, ki, ki te mihi atu ki ngā, te taumata paraikete whero. And I can hear my uncle, and I know he's, he might be a little bit upset that I'm standing, but at, at the end of this, he will be glad that I did. Why wouldn't I? Why wouldn't I stand? I was voted to stand ki te kōrero. I was voted mō Te Tai Tokerau, mā Te Tai Tokerau. Nō reira, ka tū. Me tū au ki te mihi. Ehara tēnā ki te, ki te hohatu ki a koe, uncle. Ehara tēnā. Engari ka tū ki te aroha nui ki a tātou. I'm grateful the speaker's here because quite soon they will probably press a button and say, okay Mino, um, your five minutes or your two minutes, Jerry is up. Nō reira, tēnā rawa ki koe. And I, why I mention that is I noticed at Rātana there was several comments about te roaroa o te poto o ngā kōrero. Uh, But okay, I think my two minutes might be up very shortly. But I just want to mihi atu to everybody here that supported me when I got in and will continue to do that. I am not going anywhere. I am completely and still dedicated to Te Tai Tokerau. I was born in Te Kao. I was raised by some amazing parents. I have nine siblings. I'm from Pupuke. I'm from uh, Te Kao, from Te Aupouri. All of those things that make me yours. I belong to you. So, nō reira tātou mā, just e mihi atu ana, mihi atu ana ki wēnei, taku chief tēnei, so tana me mai, kia horomeno, me tū ki te kōrero. Arohanui ki a tātou. Toro mai tō ringa kia harirutia tō ringa i awhi pono i awhi taku tinana. Aue, aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha ngau whakaroto nei. Hikitia! Hikitia e ngā iwi kia rewa ki runga ngā taonga ngā matua kua ngaro i te pō. Aue, aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha ngau whakaroto nei. Hi aue hi. Kia ora tātou. E nga mana, e nga reo, e nga rau rangatira mā, tena koutou katoa. Ki nā mate, haere, haere, haere atu rā. Ki a tātou te hunga ora, e te hōkaianga, te whare tapu o Ngāpuhi, ki runga e te kaupapa o te kotahitanga. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Well, it's a tremendous privilege to be back at this place, uh, the birthplace of a modern New Zealand where our origins began. And I would like to take a moment just to acknowledge those leaders that we have lost over the course of the last year. And in particular, Sir Tumu Te Huhu, uh, the chief of Tuwharetoa, uh, who was so well respected nationally but also deeply revered by his people. And also Jim Bolger, who I know that many of you here had interactions with as well. New Zealand is a better place, I believe, for Jim's central moral certainty about the importance of treaty settlements, and we are deeply, deeply committed to continuing that work. We will honour their memories, we will re reap the benefit of their foresight for generations to come. Inga rangatira, haere, haere, haere atu rā. Now, the lead up to Waitangi this year has not been easy. It's been tough for many New Zealanders, particularly those that have been dealing with the challenges of the weather events across the North Island, and particularly for those families that lost their loved ones at Mount Maunganui and Welcome Bay and at Warkworth. And I've had this, I've spent a lot of time in the last few weeks in those affected communities and actually spent a lot of time with those families as well. And it is in the very best of those times that you see New Zealanders at our very best. In every place I've met, I've met people who just get stuck in, helping with rescue efforts, cooking food, providing a roof for family and strangers, strangers alike, or a shoulder to cry on. And whether it's emergency responders, marae, local sports clubs, or volunteers, I've been incredibly proud of all the people I've met, the care, the professionalism, the manaakitanga that they have shown. Marae in particular have stepped up time and time again to support whānau and their local community. And that's why my government has and will continue to invest in their resilience as community hubs. It speaks so highly of us as a country that we come together at times like this. But it is also relevant on Waitangi Day as we think about how we've grappled and wrestled with other challenging issues as well. Countries all around the world have battled with their own sense of identity, and New Zealand is no different. The atmosphere surrounding Waitangi Day and our conversations about the treaty itself have sometimes been very heated, and we've heard that here again today. And that's for a good reason, because part of national life in New Zealand is that we do debate difficult things. Yesterday, for example, was no different when government ministers sat down and met with iwi chairs to talk about a range of issues, of both challenges and opportunities for us to work on together. But look around the world right now, because in times where differences so often lead to violence and to fracture. And New Zealanders have decades of experience of working through our differences with words and ideas and debate. We do not turn on each other, we turn towards the conversation. And I think, I think we have the treaty to thank for that because that has enabled us to engage much better with each other and we should take immense pride in that. The three articles of the treaty are three distinct promises made in the founding of our country. And I think these promises are even more relevant 180 years on, and certainly as we look forward to the bicentenary in 2040. Article 1 provides the right to govern, not to dominate, but to deliver for all New Zealanders. It is the agreement that there is a sovereign and one government elected by and responsible for all New Zealanders. It means that we have a duty to govern well and to make decisions that serve the national interests, even when they're difficult. And that is why I've been unapologetic about lifting economic productivity, restoring law and order, raising educational and health outcomes. Because that is what ultimately raises the quality of Kiwi lives and gives us more opportunities and more choices on how we get to live those lives. That is kawanatanga in action, a government that governs. Then there is Article 2, Tino Rangatiratanga Chieftainship, the authority of iwi and hapu to fulfil their own obligations as partners to the treaty. Article 2 is the source of our greatest debates about the treaty. It is a recognition not only of property rights, but of responsibility. The promise of chieftainship over taonga must mean something. It is why iwi and hapu have a significant contribution to make in the protection of our natural environment. It is why the Crown has reached landmark agreements over the Wanganui River, Taranaki Moanga, and other natural features throughout New Zealand. It is why our reforms to resource management law contain strict provisions to uphold treaty settlements, and I reassure you, we always will. But rangatiratanga is also recognition of a wider responsibility and role for iwi and hapu. Honouring Article 2 doesn't mean creating separate, disconnected systems for Māori and other New Zealanders. It doesn't mean a fractured public service. But nor does it mean an overbearing crown centralising functions in Wellington on behalf of Māori. Honouring Article 2 does mean devolution and responsibility. And over the last year, you've seen our government ramp up our social investment approach, shifting decision making power out of Wellington and empowering communities, iwi, and hapu to solve their own problems to get results. And we have much, much more to do in that space together. You see this in our commitment to Whānau Ora, charter schools, many opened by Māori providers, and in community housing projects being led by iwi. And more broadly than iwi and hapu, when we empower a charter school, whānau ora, or any other service provider, we are doing more than just contracting out a service. The Crown is deliberately standing back to allow Māori to drive for and importantly deliver better results on the ground. And that to me is the promise of Article 2. So let me turn to Article 3, Ōritetanga, equal citizenship. Nearby us today is Te Rau Aroha, honouring the sacrifices of Māori in service of the Crown, and what Sir Apirana Ngata called the price of citizenship. Every New Zealander should know the story of those honoured in that museum. Māori New Zealanders who went through the hell of the First World War and then the Second World War, fighting in the desert of North Africa and then in Italy for a country that didn't always treat them as equals. And in 2026, that promise that we are all equal in the eyes of the state is essential for us going forward. Take the justice system. It shouldn't matter if you're a lawyer or a school leaver, it doesn't matter who your parents are. You break the law, you face the consequences, same standard, same judgment. Or take our hospitals. When a New Zealander arrives at a hospital or is in distress or in need of an operation, the system shouldn't ask about their family tree, it should ask about their clinical need. And Article 3 must guarantee equality of opportunity. And, and while it cannot and should not guarantee equality of outcomes, because that frankly is socialism, it's the endless work to make the starting life in more equal by improving education and health and expanding work opportunities and also increasing access to entrepreneurship. It means a relentless and a continual focus on education and health targets to ensure that equal citizenship guaranteed in Article 3 actually means something in practice. And we're starting to see some encouraging results. Late last year, Erica Stanford released the results from our first full year of structured literacy. And they were nothing short of transformational because in just six short months, the number of new entrants reading at or above expectation jumped from 36 to 58%. For Māori students, success rates nearly doubled. Now, they aren't just numbers on a spreadsheet or goals or targets. They are thousands of Kiwi kids, Māori and non-Māori, getting the start in life they deserve to create the futures that they dream of. This is how we give promise to Article 3. So in closing, New Zealand must continue to evolve in a way that empowers iwi and Māori while steadfastly protecting the unity of the country. And some people will take a different view of the treaty to me, and that's fine. We can manage our differences without tearing the house down. We are a small nation at the bottom of the world, but we are a mature nation, and we don't settle our grievances in the street with violence. We settle them here, or on the marae, or in Parliament, with robust and sometimes very passionate debate. And we will continue to debate each other with the certainty that each and every one of us always will be New Zealanders. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Thank you very much. Bishop. Bishop. Bishop, I'll let you close out. Yep. Hone promised you that you're under assessment. Here is the assessor. But I want to begin by a quote from another Winston from long time ago. And it's not about the thing about how much so few did for so many. As a young St. Stephen's um, almost graduate, I did at that time have some uh, uh, proclivity to another path. And I learned how to pick the cupboard that locked the television set in the common room. Which meant when lights out happened at 9 o'clock, Waihoroi was watching television till 11. And one of the programs that at the time I can still remember, and this thing stays in my mind until I found out. From that Winston of long ago. And the quote went something like this. Now I'm going to get it right because I've written it down. I don't want to make a mistake about it. And the quote went something like this Democracy is a bad form of government. But I want to say to you, never forget, the others are so much worse. Now, I might find myself also in a different uh, place to that, Winston. But it's hard to be because the truth is always in those people who can reflect with wisdom about the things that the world often lacks. You speak to me about understanding. I ask, have you understood? You speak to me of being a good New Zealander, and that you proffer to me in order to do that, I must deny that most important part of me of being Maori if I'm to run with everybody. I, I can see the heads. I know. Because that's what it feels like when you're sitting on this side and trying to make sense of what's coming from that side. I know it isn't the intent. What I'm trying to speak to is what it makes us feel when something is put in that manner that being Maori must be taking away from somebody else. Being Maori might be taken to being not a really good New Zealander. I know. I can see the head shaking. But what I'm talking about is what it feels to be on this side and listening to this and watching this. It is easy to make remarks uh, about how divisive we are, particularly when you all live in the most divisive house in the country. It must be difficult to try and reconcile that day after day after day. I only have to put it up, put up with it a few times when my house gathers, and you saw some of it today. And that's how we deal with it directly and with respect. We hope it's with respect. We yell at each other, yes, no, maybe. I came to you this morning with a plan we devised in the house. By the time I got back, the plan had changed. But we adjusted. Because there is always wisdom when you listen to each other. Pains their hearts and what made them walk across the marae to our mokopuna. I know what wells up in their hearts when they see him unfulfilled. I know in my heart the work that he was doing, whatever it was, is not done. We have to find another way for him to do that. He's made the decision, and the only thing his people has asked of him is to exit with dignity. And I ask that of you. Let my mokopuna come home to me. Not just alive, as he referred to, but with the dignity that is his and ours to treasure. He has to find a way to close off this part of his life. But it's the beginning of the next phase. And he will be much more than he was. And thank you for allowing him to end this Waitangi as a representative still of that house. I have heard many from in your house this day of all the different views. E Rāwiri, I cannot allow you to come away. Your work is not done. It is crushing to see and to hear what the House does ki a koutou, ki a tātou, ki te Māori. But we sent you there nevertheless. And that work is not done. Find a way. That's what was really behind our, uh, i ō mātou manako ki te tuku atu i a koutou ki kona. The Māori uh, electorate is very unforgiving. And we've demonstrated time and time again when we are left desolate from the promise that we invested in you, then don't be surprised when we take it away from you. We took it away from many of them for a time, but we have to invest it somewhere. And we always look for the right and proper place every time to invest that hope. That's why this year is going to be important from the way we are listening and the way we are engaging. It's not about going out there and making our people aware only. It's making them, um, giving them the uh, confidence to engage. I am I'm known to have said to our people on this side, if we don't want to talk to the Crown, who can we talk to? The trees won't give it back to us. The birds sing a lovely song, but we're not on the same page. And for all of our um, uh, the, the word I'm stretching for, for all of our differences, you are still my only haven to get resolution, whoever you may be. And as a, I suppose if I was asked, as Hone did, uh, to make that assessment, if I had a magic wand, I would wave it over you all, get rid of your colours, and ask the 120 of you to find a way together. If you were colorblind, you would have such a much better house. If I had that wand, that's what I would do. I think you understand where this comes from. It's not me suddenly being this wise person. These are things I have taken over time from the people on this side who have graciously um, afforded me their wisdom. I look around and I see the young leaders who stand before you today, and no matter what their footwear, they are our future. They will be standing here when my time is long gone. I might hope they might remember. The bald headed old man who stood here in, in 2026 and happened to be saying the same things I'm saying in, 2020, uh, in 2040 and beyond. But that's my only hope because it's the only thing I can leave with them. Nō reira, uh, e mihi ana ki a koutou, ngā mana o te whare i whakatōkia ai ngā wawata o te motu. You may not have done a great job, but you will always be charged with doing it nevertheless. Nō reira, i runga i tērā, I was going to sing a song on my own like I want to do, but I can see them gathering behind me, which is a signal for me to close off. But I've said, I think, given you an assessment from my heart and from my ability, I hope, to read the hearts of our people. And while I may have said some things that, that seem to jolt, all I really wanted to express is how that makes us feel. We can find a solution. My door is always open, and Prime Minister, I'm still happy that from time to time you have given Waihoroi the privilege of being quoted in the House. I won't forget that because I'm not quoted anywhere else. But somewhere in the House, my words are in Hansard. And they're up to you, and you know what I'm talking about. Um, but there you go. I enjoy that. I, um, I enjoy. For all of the discussion that's gone on and for all of the misgivings we had about whether you were coming, whether there was going to be things we couldn't handle. Look at what we got delivered. And I must go back to the man who opened us up and say, uh, e taku pihopa, you have done well. You've kept the rain off yourself. You kept our, our uh, manuhiri safe. And now I am happy to release you. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou. Okay, um, oh, ko te waiata. Oh, okay, go on then. E tū nei au e karanga mai te tārai takoto nei karanga mai rā karanga mai e te iwi te iwi e tū nei Tēnā rā koutou katoa. Anei te pōhiri kua tutuki nei, he arore rangatira ki a tātou. E mihi kau atu ki ngā reo katoa. Kia aku kua heke mai, kua heke mai nei, kua heke mai nei, he aha te aroha tātou e tuare mai. Ki tēnei huihuinga. Ki tēnei huihuinga. E 34 i a Wehi. Ka pai. Ka pai. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki o Ihu Karaiti, te aroha o te Atua me te whakawhiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, ake, ake, ake. Amen.